Aqbawr nae laf, nawq-anr ghawrmawr nyani. Nuima pawr nae laf, nawq-anr hageuf nyani. Narbaw pawr nae laf, narbaw pawr nae laf, nawq-anr gaqnya ni. Yeqsur pawr mae nae laf, Yeqsur pawr mae nae laf, Yeqsur pawr mae nae laf. Miqyaer jawr, Miqyaer jawr-eu gar jawr, Miqyaer jawr shawrbar nya mae. Dawqpae le-eu Yeqsur myavpyawr hawle ma. Miqyaer jawr-eu gar jawr, Miqyaer jawr sarjax zif-eu mae. Dawqpae le-eu Yeqsur myavpyawr pawr mae nae laf-eu gar haw ma. Lafov pawr nae yawshaef bimawr nae laf, dzandzanr pawr nae nawq uvlanr le-awq. Mqtav deuq pawr nae, mqtav deuq pawr nae nawq-euq saflar bi le-awq. Yeqsur pawr mae nae laf, Yeqsur pawr mae nae laf, Yeqsur pawr mae nae laf. Miqyaer jawr, Miqyaer jawr-eu gar jawr, Miqyaer jawr shawrbar nya mae. Dawqpae le-eu Yeqsur myavpyawr hawle ma. Miqyaer jawr-eu gar jawr, Miqyaer jawr sarjax zif-eu mae. Dawqpae le-eu Yeqsur myavpyawr pawr mae nae laf-eu gar haw ma. Shawr mae, shawr mae, Miqyaer shawr mae. Haleluya, Miqyaer heugar jawr mae. Shawr nga, nawq ghaq shawr nga. Haleluya, ngaq-euq yawshawr Miqyaer. Shawr mae, shawr mae, shawr mae, Miqyaer shawr mae. Haleluya, Miqyaer heugar jawr mae. Shawr nga, nawq ghaq shawr nga. Haleluya, ngaq-euq yawshawr Miqyaer. Miqyaer jawr, Miqyaer jawr heugar jawr, Miqyaer jawr shawrbar nya mae. Dawqpae le-eu Yeqsur myavpyawr hawle ma. Miqyaer jawr heugar jawr, Miqyaer jawr sarjax zif-eu mae. Dawqpae le-eu Yeqsur myavpyawr pawr mae nae laf-eu gar haw ma. Miqyaer-aq nawq-eu ngaq-euq lafkhoer jawr-eu mae. Aqmeq ma laq? Aqmeq nar lawq. Haeq gar baenae Jarlif ardeuv tiqdeuv gui mawf nya. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 gui nya ma lor. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Aqmeq, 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 aqmeq. Haeq gar baenae Jarlif ardeuv heudeuv aertaq-euq lof-aer, nawr Yeqsur Kali hageuf-eu nar, nawq-eu daefzir dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae laer aer-eu lof-aer, haeq iqnan haeq gar baenae jawrluf-eu yawqghaq navluf jan mir-a. Nawr Sanqpaq Yeqsur baenae hageuf-awr nae maqmuiq maqdzaq-eu yawqjeq navluf, Sanqpaq Yeqsur baenae anaeq jir-awr nae bi lavshawr jir-awr bi lavshuif-euq mae laer jan mir-a. Or, Aqda Miqyaer-or, Aqda Miqyaer-or, Ngamaf nawq-anr loq duidui mya. Ngamaf yawshuif shuif-aer daefpar ma laer laejae-awr nae janrluf ngae, nuinoeq maqaer, nuima maqaer, jawqlawr jawrlawr jav-eu jeq nae, nawq-euq dawqpae maqlar keuv nyani lavcoeq naeqlaf-euq yawqjeq navluf-anr nawr lavbyov jir naeqlaf siq. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Ngar paqlaer ni nawr ghovshaw gar lar-eu mae. Nawr shar-eu dawqtser ngar sheuqghae luf-eu mae. Nawr durlar ni ngar ghawqshaq gaqlar-eu mae. Miqyaer ngaq zawr ma-aer gaq-eu mae. Yawqnan navluf ngaqcan-awr jaceuq ma. Nuima nae jaceuq ma. Miqyaer meuq yawmuiq mae. Miqyaer meuq, Miqyaer gaq-eu dzaeqler maqbaw. Miqyaer meuq yawmuiq mae. Miqyaer meuq, Miqyaer gaq-eu dzaeqler maqbaw. Ngaq paqlaer ni nawr ghovshaw gaqlar mae. Nawr shar-eu dawqtser ngar sheuqghae luf mae. Nawr durlar ni ngar ghawqshaq gaqlar mae. Miqyaer ngaq zawr ma-aer gaq-eu mae. Yawqnan navluf ngaqcan-awr jaceuq ma. Nuima nae jaceuq ma. Miqyaer meuq yawmuiq mae. Miqyaer meuq, Miqyaer gaq-eu dzaeqler maqbaw. Miqyaer meuq yawmuiq mae. Miqyaer meuq, Miqyaer gaq-eu dzaeqler maqbaw. Miqyaer guiqlanq yawdzanr mya, yawshaef khanqsaer byanluf-eu mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu dzaeqler maqbaw. Miqyaer guiqlanq yawdzanr mya, yawshaef khanqsaer byanluf-eu mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu dzaeqler maqbaw. Miqyaer meuq yawmuiq mae. Miqyaer meuq, Miqyaer gaq-eu dzaeqler maqbaw. Miqyaer meuq yawmuiq mae. Miqyaer meuq, Miqyaer gaq-eu dzaeqler maqbaw. Aqmeq, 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 aqmeq. Or, Aqda Miqyaer-or, Aqda Miqyaer-or, Aqda Miqyaer-or. Hae, ngamaf-euq daefzir lawnmr-aq, nawq-anr nae guirdeuv deuv-eu jeq javluf mya. Nuinoeq nae maqaer, yawqha-euq nuikhanr nae maqaer, yawqha-euq nuima nae maqaer, yawqjeq navluf Aqda Miqyaer-or, hae guirdeuv deuvluf-eu jeq pyeuf mya. Aerkhawf ni, nawr-aq ngamaf-anr gaq-awr nae, ngamaf-anr baenae ghawqshaq gaq-eu lafkhoer, nawq-euq gaq-eu jeq nae ngamaf-anr baenae gaqnaeq laf-awr nae, ngamaf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awr nae, sheuqghae naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqdui dui-eu mya. Or, Aqda Miqyaer-or, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq gaq-eu jeq-aq li-eu maqbaw ni yaer-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer guiqlanq yawdzanr mya, yawshaef khanqsaer byanluf-eu mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq le-eu maqbaw. Miqyaer guiqlanq yawdzanr mya. Yawshaef khanqsaer byanluf-eu mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq le-eu maqbaw. Miqyaer guiqlanq yawdzanr mya. Miqyaer guiqlanq yawdzanr mya. Yawshaef khanqsaer byanluf-eu mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq le-eu maqbaw. Miqyaer meuq yawmuiq mae. Miqyaer meuq, Miqyaer gaq dzaeqle-eu maqbaw. Miqyaer meuq yawmuiq mae. Miqyaer meuq, Miqyaer gaq dzaeqle-eu maqbaw. Guiqlanq huiqdui dui mya, guiqlanq huiqdui dui mya. Aqda Miqyaer-or, hae, heumyav nan lafkhoer jawr-eu shawr-eu pawnae tafler law nar, nawr yasiq tsawrganr biflanq naeq-awr nae, narhaq dovnya-eu naqbawr, ghovshaw nya-eu nuima, nawr bifnaeq laf-euq mirnae guiqlanq duidui mya. Or Aqda Miqyaer-or, hae, heu kar arsaq saq ir-eu lof-aer, nuima nuigar gar-eu maqngeur-eu. Aerkhawf ni hae gar baenae nawq-euq yaerbof yaerdawq baenae cawqcawq-anr nae jawr nyani nawr gar mr law siq. Hawr nae Aqda Miqyaer-or, hae, heugar jawrsaq-anr nae yamr yashar-eu yawqjeq navluf nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq, aqmeq. Arlawq, yawqha navluf nuikar nya mae arlawq. สวัสดีตอนเที่ยง ตอนเย็น ตอนบ่าย สวัสดีค่ะ Aqjeq aer paq nga-eu, nanrghanr uqcif uqcif taw la, uqshaw la. Saqlaqma burtiv lawr. Saqlaqma burtiv-anr cuiv jaqbuq jaqdoe-a siq. Aqyawf gar mr-eu teu-awr lawr laer, mrmaq jir-awr uicuiv aryamq uicuiv danqlar nar, canhaw-a ngeur gar. Nar har mawrlar-eu jeq darbof daedae soq nga. Nawmaf heugar hawsher heu mawrlar mir-a laq? Aqdui pyaeq heu aqjox janr paq nga laer heu lawr. Aqyawf heulof-aer aernoeq naeqlaf-eu ghaq zaw anrlar nya. Nar, uqshoe hawr-eu mirshawq lawr mirshawq aqdui ha saqlaq lor naeq-aer dzawluf ngae, darbof tiq hmq soq anr laf le. Aqcawq-anr navnav lavdan taq ngaq hawsher laer haw ngae-aq, nawmaf-euq paertanr yawgoe yawgeu-aer ghofler taq-euq danlar taq khoer soq laf le. Aqdui pyaeq yaqjir heulof ya lavdan nga laer tiqjeqpaq janr laer ghae ngae laer lawr. Teumirnae ma lawr nawmaf danlar taq-euq nga laer lawr lawr, ghofler-eu gharduq lawr. Maqjav jir gar mawf-eu le laq? Guiqlanq huiqma de arlawr. Dawqcar tiqbymr car mawf nya iqnyir deuq. Yeqsur ghaqler maeqnaeq saqdaq laer car nya mae-awq. Aerkhawf ngaq-anr kuqpyaq maqdanr nya laer gheu naq taq-anr bijawr le arlawr. Yeqsur ghaqler mae laer car ma le. Ok. Yeqsur ghaqler mae. Lafkawr taev taev. Yeqsur ghaqler mae. Yeqsur ghaqler mae nae saqdaq. Yeqsur ghaqler mae. Yeqsur ghaqler mae. Yeqsur ghaqler mae. Yeqsur ghaqler mae nae saqdaq. Haleluya. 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 Yeqsur ghaqler mae nae saqdaq. Haleluya. Haleluya. Yeqsur ghaqler mae nae saqdaq. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Guiqlanq huiqma de arlawr. Dawqcar car-awr nae sheuqghae naeqlaf-eu saqlaqma maqlir. Arlawr, tiq navmaqtser saqkar yawqghaq navluf guiqlanq huiqma. Yeqsur ghaqler mae, aqmeq. Yeqsur ghaqler mae laer ze. Aqyuif aqnyir deuq dawqcar heu bymr ngar noeq-eu maqlaeq ngae, noeqnya lar-eu ngeur nar gaq-euq ghardur mir-a laer ngaq-anr dawqcar heu bymr-aq. Yeqsur ghaqler maeq laer, laer janrjanr maeqlar li laer cawqdov cawqdov par maeqnaeq laf jeq ngamaf saqlaq ma lawr. Arlawr, yawqghaq navluf dawqcar heubymr-aq carnya mae laer ngar noeqtmq ma arlawr. Nar laqkhaq jir caer nya, iqnan keuvni noeqtaq nya nya arlawr. Iqnan ngaqgar Kalizaq-eu daefzir maqanr ler-eu khoer guiqlanq tiqpov shar ma arlawr. Miqyaer nawq-anr tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Nawr uvlanr uqmov ngamaf-anr bijawr naeqlaf-eu, nawqnae kakhof naeqlaf-awr guiqlanq yawdzanr-eu lafkhoer ngamaf-anr bidaef naeqlaf-eu mirnae, Miqyaer-eu guiqlanq huiq-eu ler-a maqaer nya nya. Ngamaf-euq daefjeq daefkawv, ngamaf tsawrhaq tiq ghaq-euq daefzir-euq lafkhoer, daef-eu garma can-eu garma heu Miqyaer-or, kharngeur jeq pyeuflar-eu laer ngamaf maqaer nya nya, maqaer jircoer nya. Maqnoeq maqdur-aer khawf pyeuflar, noeqnoeq-aer khawf pyeuflar, tser jeq yar jeq. Aerkhawf aqjox-aer par pyeuf lawr khawf ni-a, nawq-euq guiqlanq yawdzanr nawr gaq-eu jeq heu lafkhoer jawr nae sheuqghae naeqlaf bosav naeqlaf-eu mirnae, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Iqnan khawf ni-a tiq yamq heu yawshawr saflar ngamaf ghanrcae jawr nae par sheuqghae naeqlaf siq. Nawq-euq yaerbof yaerdawq ghaq yawshuif shuif-aer ngamaf-anr bifnaeq laf-awr, Miqyaer-or, ghaq yawshuif shuif-aer ngamaf par daef davlef nyani khawf Miqyaer-or, nawq-anr ghoe ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr-aer guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq, aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq gar dzaw jeq dzaw kawv maqanr-ir khoer arlawr, bisiq bigaq mawf nya aqma deuq-or, yawbui-euq garkawv. Aqma yawbui jav laer maqsiq nya, ngar beu maqgaq ngar beu laer tiqdeuq-a jawr-eu nya-eu. Ghawr tiq yaef-anr nae tser keuvni arlawr, aqgar keuvlar-eu nyiq siq bala-anr heugar dzoer ma de arlawr nar. ค่าลงทะเบียน 300 บาท arlawr, ค่าลงทะเบียน 300 บาท laeqhmq nae oe de. Arbui parsiq uqghmq ha khar laeqhmq nya laeqhmq taq ma. Gar aqduimaf dzawle lof-aer lof laeqhmq taq ma de. Arlawr nar heu taef-aer maqlof nya maqngeur nar heu maqngeur-eu yawqha geufmawf nya laer nar baf nae oe-awq ghaq. Saqdeuq saqpir jir pir seq laer dzaqmawf nya nar pir oe-awq. Caeq-awq lof-aer laef aqjeq-awq loer-a ngeur-awq baf nae oe-awq ghaq, yawqha dzaqmawf-eu jeq lawr pir seq laer lawr. Ghanrhawq nar tiqkawv lof dzaqtaf le, cur nae oe lawq aqyuif aqnyir deuq de. Arlawr ghanrhawq nar lawr. Aerkhawf cif hawq nae danqbae heumyav nan lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof bui taf ma aer ma lawr. Arlawr teumirnae kurcawq ma de arlawr nar. Jav ghaq javlur ya ส่วนตัว teu khawf ni-a yawqhar yawqha yur nae ya oe nga lawr ma. Arlawr nawr kleu-a maqnawr kleu-a aqjeq kleu-a khawf aqjir ngir aqgar jawr aqjir ngir oe nya mae. Oe mawf nar oe-awq. Arlawr hageuf ma de arlawr. Khoer heu laer daeqbeu daeqbir nae jan jir maqngeur. Yawqghaq navluf Miqyaer-euq lafkhoer artiv gorlarni laejae-eu jeq pyeuf ma arlawr. Ciqnui khof uqdzan nar tanqpaef tanqpav dov peuq-eu zaqmiq laer heulof uqdzan taqtaq laf. Tanqpaef tanqpav dov peuq-eu zaqmiq aermawf nar, taqlur taqlur-anr, taqlur taqlur-anr, taqlur taqlur-anr-aer heu aqjeq aermawf nya ler heu laer noeqlar mir-awr, yawqha jir-a naeq-aer bi tanqpaef bi tanqpav-aer aer maqngeur maqngeur le. Arlawr aqjeq aermawf nya laer dzawgeuf le. Arlawr tiqkawv lof dzawgeuf taef-a arlawr. Ok. Bisiq bigaq-eu jeq nar heunav ni nga. Tsafgaq dzawrgaq-aer naeqlaf de. Nar teugar aqduimaf maeqshi javluf-eu kaqdaq teu nar, aqkaq lor yawbui garkawv khawf ngeur, ICANN yawbui garkawv khawf ngeur, aqjeq pyeuflar luf nga laer bisiq bigaq-eu jeq pyeuf ma arlawr. Taq-iq sanqbof khawf jav, aqkaq sanqbof khawf jav mae. Tiqpov yur-awr nae haw naeqlaf-awr nae arlawr, guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer-eu jeq pyeuf ma de arlawr. Danqbae-eu lof-aer aqduimaf mrtsaf davlef nyani arlawr teu ICANN-euq bisiq bigaq-eu jeq garkawv pyeuf nga arlawr, jov mrluf le laer lawr. Haeq iqnan nuishawq nae nar yawmaf khawf maeqbawq par pawq-ir mae. Arlawr marmar-aer nar aqduimaf jir ni cawqgm cawqgm-aer mr davlef mawf mir-a arlawr, heu kurcawq jeq pyeuf ma de. Ok, dzaw gharduq danlar maq-or. Danlar ma laq? Iqnan aqduimaf dzaw-eu laer ghae-aer nar pardmq heudmq ma de. Kalizaq-euq daefzir. Kalizaq-euq daefzir laer-eu pardmq heudmq arlawr. Irkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq-anr khawf nae dawqcawq puq ma de arlawr, aqyuif aqnyir deuq-or. Uicuiv uqpavsaq jav-eu laer nya. Iqnan dzaw-eu laer ghae-aer-eu uqdzan nar de. Iqnan dzaw-eu laer ghae-aer uqdzan nar, iqnan dzaw-eu laer ghae-aer uqdzan maqir-eu khoer, dzeurlaf ngae-euq nar beu dzawdeuv 17-anr bae aqduimaf dzaw maqlawr arlawr. Noeqtaq nya-eu dur. Dawqpaeq duqpur lavzif-eu laer aqduimaf dzaw maqlawr. Noeqtaq nya taef-a lar. Dzawdeuv 17 nar dawqpaeq duqpur lavzif-eu te aqjeq nga laer. Iqbax pyaeq-eu laer mae lawr. Aqjox lar zif nya lar nar, tiq, iqbax pyaeq. Nyiq, janrbanq janrlaeq taq-eu jeq-anr jantsaq. Smr, yaqkhaer yaq-eu jeq-anr deuvtsaev laer aqduimaf dzaw maqlawr arlawr. Nar, iqnan nar, deuvma 18 mawrlar ngar lor ma-awq. Heugar beuq byacaev mawrlar gar nae yawzanr zanr laer gar dur nga-awq. Arjeq maqngeur de arlawr, nawmaf-euq myavnuiv ngaq myavnuiv navmaqtser muiq mae. Deuvma 18 aqjeq laer aertaq nga, tiq nyiq smr. Tersar teunav taef nar mqdeuv ghaq nya lof nya. Guiqkhav le ma, tiq nyiq smr. Naef sanqpaq-anr guirdeuv-eu. Ok, naef sanqpaq-anr guirdeuv garkawv aqduimaf dzawlar ma lawr soe. Dawqcar teu hmq laeq hmq laeq hmq jawr ngae, noeqlar nya nawq. Yeqsur ghaqler mae, Yeqsur ghaqler mae, naef-aer saqdaq laer lawr. Noeqmawr lar mirnae aqduimaf-anr bi car-eu jeq pyeuf ma lawr. Ok, naef-aer sanqpaq-anr guirdeuv-eu, aqyuif aqnyir deuq-or, naef aqsur-aq mawrhaw-iq. Naef mawrhaw-eu tsawrhaq laf baqdir naeqlaf sher. Naef aqjox ghae aqjox ghae-eu. Tsawrhaq lof-aer dur gar nae maqmaq-eu. Parjawr ma siq lor. Beugar-eu jeq naef aqjox ghae laer mawrhaw-euq jawr ma lor. Aqyuif aqnyir deuq-or, naef Jeq ขอใครสักคนถือไมค์ช่วยหน่อยได้ไหม Aqlaf bafdir naeqlaf sher, ngaeq ma laer aer-eu deuq lawr ngar taef-aer maqngeur lawr heujeq nya. Nawmaf ngaq saqpar mawrluf taef lawr jov-aer nga laer de. Ngaq-eu ngar lanqdaeq ni sharnoeq sharnoeq jawr-euq le. Heugar heu naef sanqpaq-anr guirdeuv deuv-aer mir-aer, maqsiq nya nar aqdui aqjox deuv tsaq nya-eu deuq ngeur mae-aq. Naef aqjox ghae laer aqdui maqsiq nya gar, aqjox-aer gar guir yadeuv-a ler heu laer lawr. Teumirnae yawzaq-aer ngae nar jeq, lavov balar-anr jeq, maqlanr manrlanr aqma laer maqsiq, hawqcu pir nae jawr-a laer maqsiq, dawqjmq dawqtaef nyiq taef tiq taef-anr jeq paeqtanr tanr ma pir nae lof-a laer maqsiq, haw-anq maqha dav ler peuq nya yawgeuf laer cawqdav paq-aer nya. Yawjeq ngaeqnaeq laf maqsiq. Ner-uq ner-uq laer can nar, piqseur gav laer maqsiq, lavpyar laer maqsiq, aerjeq ngaeqguv naeqlaf maqsiq beu. Tiqgar bi ir-eu laer ngaeq-eu lawr hawr ngaq siqlar nga. Teumirnae arlawr, mawrhaw-euq deuq jawr law maqsiq aqjox ghae la laer heu siqnya mawf mir-a lawr arlawr. Aqjox la laer aqjox noeq nya laer lawr arlawr. Naef nga laer-aq, aqyawf mawr aqyawf tiqkawv lof taef-aer maqdur ler-a. Ngar nar-aq, naef mawr-euq nar-aq jeq mirnae, ngar-euq shaq-euq mirnae-euq mawr-euq de, lawq-eu coeqsaef lokeu nae-euq garma lmq tov coeqsaef-euq lawr naef lmq. Aqyawf ngaq ha-euq cawq lmq heulof coeqsaef-euq mawr-euq naef-euq saqdaq nae janr-euq lawr aqyawf ha nae shir ngae-euq uqduq coeqpaef coeqpar nae-euq maernui gardov nar heulof mr mawrle la ngaq-anr nar-aq, zaq-ar law ngae danrtav nar-aq, aqyuif aqmir-eu aqli maqjawr mirnae lawr. Naqli uqshawq paw naqli oeqlaf ngaq laf nar tur tur aqjir-euq mq-anr tan-ir-euq naef naeq-aer hawq ni biqbir-euq biqcae-euq laer mq ir ir gar naef nar yawkhav maqmawr lar nar-aq, shiqshaq jir pi nmq mir-aer naef-a aqdui ha maqbi aqdui ha lawr aqyawf ha-euq maqbaeq ler nae nae-euq naef nae keuv-euq bidiq myaq nae hawq ni gar hawq tsawrhaq aer-awq. Naef-aq aqyawf mawr yawf tiqkawv lof maqdur ler-a de. Ok. Tiq hmq nawr-aq maqlar mir-a, aqyawf mawr yawf maqdur ler-a jeq. Heu hmq lawnmr-a nae nawr mir-a. Aqyawf mawr yawf maqdur ler-a laer aer hmq. Jawr mar siq lor. Ngar mawr haw maqmawr-eu, aer-awq ni maeqshi paw maqmawr-a saq maqawr, nyar nga paw taer mawr-awq-iq. Nar-eu mirnae, nar ngar laer cawqdeuq nae-euq, haer laer dawq ja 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 jawr nae, haer bar aqbur tiq ghaq le dav ngar ler laer aer ngae, haer-awr paw ciqpyawr taef-a tav laer byov shawq mae. Tov teu mawr taef ma. Ngar heulof narhaq-eu heu-aq, aqduimaf-anr bae lawr. Hawteq hawdoer-eu nawmaf nae mawr-eu teu maqngeur-a laer aerlar-eu ma gharduq maqngeur de arlawq. Ngar เคารพ narhaq. Aqjeq mirnae aernar, naef maqjawr nar, Miqyaer jir maqjawr-a. ไม่จำเป็นต้องมีพระเจ้า ถ้าไม่มีผีมารซาตาน อันนี้ที่ถามเพราะว่าอยากจะรู้ว่าประสบการณ์แต่ละคนเป็นยังไงเนาะ Iqnan, naef-aer garkawv yadzaw mir-aer narhaq-eu ma, iqnan naef-aer garkawv yadzaw-a de. Deuvma 18 pantaq-awq-ar, naef saqdaq-anr, naef sanqpaq-anr guirdeuv laer taq mir-aer, naef-aer garkawv aqduimaf yadzaw nga, arciv ya caer nga lawr. Arlawq, OK. Tov nar, irtsaf ma. Arlawq, naef saqdaq aqjox ghae-ar, naef sanqpaq aqjox ghae-ar nar beu, uqshoe piryiq-anr ghawq-aer myav lawr tiq mawr tiq mawr maqdur ler-a laer. Arlawq, aryuif aqyawf khawf aer myav lawr, aryuif laer kur ma de. Arlawq, yawzeu baw-eu lafkhoer, aqyawf khawf aer myav lawr, heulof lof ghae-a nar dov yawf khawf nae aer, heulof lof mawr-euq laer. Yawqghaq navluf ประสบการณ์ tiqjeq maqngeur nar tiqjeq-aq jav taef-a. Heu dzerdzaq-anr nae-aq, arlawq, heu dzerdzaq-anr nae-aq jav taef-a. Aqduimaf-euq nuima heu guv-ir haw-euq, tsawq guv-ir haw-euq jav taef-a ngaq nae aer-aq. น่าจะมี Ngeur ma laq, jav taef-a lawr. Yawzaq-anr ngae nae maqngeur nar khawf nae-aq, naqbawr naq nae khawf yagaq-euq mir-a lawr le ghawqmya jeq. Jav mir-a arlawq, jav mir-a. Teumirnae dawqtawvluf-eu uqdzan yanyaef nar, aqyawf-euq คำตอบ de, heu hmq dovlar. Naef garkawv teu ngeur mae-aq, สุดท้ายจะออกมาว่าคืออะไร Maqngeur nya-awr nawmaf-anr, khoerghaq nae-awq ni, urlov marlaf-aer narkhan paw cuq laer byov-ir. Khoerghaq nae-awq ni maqmawr maqlar-aer, heughaq-awq byacaevni, สุดท้ายแล้วคำตอบคืออันนี้ ถูกไหมคะ Ngeur mae laq? Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, naef teu-aq aqdui guv khar maqzaq nga aermawf keuvle, ถูกไหม สุดท้ายไม่รู้คืออะไร Naef-aq naef nga. Aerkhawf aqdui-anr aqjeq janrlar nya lar tae tiqjeq maqjanrlar nya. Aqjeq mirnae aernar, aqdui Miqyaer-eu zaq pyeuf mirnae lawr, aqmeq. Teumirnae, iqnan lawr aqduimaf arciv dzawgeuf lar mawf nya. Ngaq nae harpov laf-eu nga nae arlawr. รวมฮิตผีไทย รวมฮิตผีไทย ตำนาน navluf luf luf ha ngeur jeq jav nga. แม่นาคพระโขนง พระโขนง-euq gardzer yawtaq nae พี่มากจ๋า laer lof ni หนึ่งอัน นางตะเคียน เย้ ผีนางตะเคียน ผีที่สิงอยู่ในต้นตะเคียน ประวัติ jav nga khoer, ตะเคียน khoer bawr jeq jeq pyeuflar nae naef pyeuf-ir-a laer. นางตานี ผีที่อยู่ในต้นกล้วย nyoer aef ni laer pawqlawq nae guftaq nae laer iq-anr iq-anr laer nyae nyae jawr khoer, ผีเปรต ผีเปรต paershuir nymr bae nyoer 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 laer-euq khoeqdzaq nae haqmae laer shir taef-aer hawq tiqnui taef anr ler nya-eu khoer, yawgor gor laer ghae taq nae ผีเปรต laer kur nga jeq ghawq nar, ผีกระสือ khanqlanr heu taef-aer laer laedov laf-ar nae baw ur ja ja-aer tiqpov sharnoeq haw le nga. ผีกระสือ teu garkawv aqlaf-awq maqtsof tiqjeq maqjanr ngar jeq par dzaq-aer nya nga teu laer lawr, baw ur baw ma taef-aer laer heulof noeq haw-aer geuf ma lawr. OK, ผีกระหัง ชอบกินของสกปรก เช่นเดียวกับกระสือ jeq aerkhawf nae-aq laer yarma nae laer zaw-a laer heulof-aer paqwaf heulof jav-ar lawr. ผีปอบ ผีปอบกินของสดๆ lawr, กินของสดๆ lawr, ไม่สุกอะ ของสดๆ Baw ur baw ma aqnymr-aq, ผีปอบนี่นะ ตอนนี้ผีปอบนี่ตกกระป๋องไปแล้วนะ Arlawr lawr YouTube gar YouTuber teu dzaqdzaq dawrdawr deuq haw teu ผีปอบ navmaqtser nga haw nga. Saqluf baw ur shaqjir-or, ngaqshaq khawf yawjmq jeq khawf yawjmq nyiq bawr tsar khof-awr nae nga laq. ผีปอบนี่ตกกระป๋องไปเลยตอนเนี้ย Teumirnae tiqjeq maqpar guv-awq nga ผีปอบ deuq-aq, byacaevni awq dzaq nya lar nga. ผีพราย jeq วิญญาณคนที่ตายในน้ำ Maqjir nga siq de, myav maqcaer jav siq lawr. Arlawr, aerkhawf ni-aq, heudeuq nga hit hit laer ghae deuq lawr. Arlawr, ผี laer aer mirnae lawr. Arlawr, aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf heu, aqduimaf-euq nae kurtaq-euq naef tiqnaef-anr mrler paq le heugar arlawr. Pirseur khawf-anr lavpyar-awq gar anr paq laer noeq mya nga beu. Aermawf nar heugar เอาจริงเอาจัง laer maqngeur de, aqjeq jeq jawr nga laer, jeq jawr nga laer, haw-eu gharduq bimawr-eu gharduq ma lawr arlawr. Nar heu hmq-aq Saqdaq nga nar, Saqdaq. ผี laer nya heu hmq dovlar le, Saqdaq laer nya teu hmq dovlar le. Nar Saqdaq ngaq ผี มันต่างกันยังไง aernar, Saqdaq nar naef-eu yawsanr jeq, ผี-euq yawsanr jeq, ผี-eu yawsanr. Saqdaq nar de, ผีเนี่ยอยู่ภายใต้ซาตาน ซาตานสั่งแล้วผีก็ไป laer lawr. Saqdaq lawr, Saqdaq hawr naef laer beugar nya dui pyaq nar beu naef-aer Saqdaq zmq keuq zmq so jir-awr. Arlawr, aerkhawf aqjox lawrkhawf nae-aq naef tiqnaef-eu naef mir-a lawr, mr mir-a laq? Ok, aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq garkawv yaerbof yaerdawq lafkhoer jir aertaq Ghawqmya gar aertaq maeq, ghawqmya gar aerkhawf nae ngaq nae yurlaf nar, Erzekir sanqbof deuvma 28 deuvyaq tiq-ir nae 19 lafkhoer, arlawq, aqduimaf yaerbof teu aryamq jav ngae gui-ir de, arlawq. Khoergawr mqtav ghaqkhaer-eu garkawv aertaq-euq laer-a, aertaq-euq laer-a. Gui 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 nae pov nar, arlawq, arbar teu mqdov lar le. Aqyawf-euq aqghaer saevdzeuf-eu khoer lawr, gawr aertaq-euq, aertaq-euq lof-aer boftaq-eu ngar deuq. Aqdanr heu tav tav-aer tsoftsaf taq-awr myavpyawq-eu paw nar heujeq-eu paw nar heujeq-eu paw nar jeq-eu bar nar paw jir tiqjeq laer tsof-a siq heu. Gar heu lawr. Nar heudeuq-eu gar aqjeq nga nar, yawdaef khardaef-eu yawmuiq yawshawr jeq-anr lavcawv-eu laer ghae heulof-aer อธิบาย taq mae. Aqduimaf gui haw-ir arlawq tiqdeuv saq-ir tiqdeuv. Deuq de arlawq aqjeq aqjox-aer gar mr nga laer. Heu aqgar nae oe ngaq aernar, mqtav ghaqkhaer coq-ir-euq deuq. Sanqbof pan khar-eu, sanqbof pan ma de. Sanqbof pan ma arlawq. Naef sanqpaq-anr guirdeuv deuv. Mawr maqlor, pan maqlor. Hawmuiq hawmuiq-anr jav nga laer heu-aq laer taqhaw lawq. Ok. Erzekir sanqbof, Erzekir sanqbof-anr nya siq. Kalizaq-eu daefzir sanqbof myavpyawq 81. 81 de gharduq arlawq. Mawrjir-euq ngeur nar, yaerbof ardeuv Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 10 guiqlar kar-eu tiq nyiq smr. Smrkhoeq tanrjoe-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef-aer lar-euq mae. Tiq, naef saqdaq coq-ir-euq mqtavzaq mae. Coq-ir-euq mqtavzaq mae laer aer-eu garkawv, Erzekir sanqbof deuvma 28 deuvyaq tiq-ir nae 19 lafkhoer aertaq-awr lawr nar saqlaq lor nar, aqyawf kawv yawf-awr gawr nae saqluf lef taq-euq khoer aqjox nga aernar, naef saqdaq teu-aq tiq aqjox-aer nga laer yawnav nav ghae gar taef-aer guima tiq nyiq smr. Mqtav mirkhanq-anr nae bi taedzae-euq mae. Mqtav mirkhanq-anr nae bi taedzae-euq mae. Nyiq jeq nga, mqtav ghaqkhaer smq bymr-anr nae tiqbymr cantae-eu mae. Cantae-euq mae laer nga lawr laer cantae ka lef-euq lawr. Smr, mirtsaq dzoeqdzaq hawr-eu zanr-anr ghoe-awr uvlanr luf-eu mae. Oeq, baoq anr-awr baqmaf baqmur baw-eu mae. Heu-aq, naef saqdaq arlawr coq-ir-euq mqtavzaq mae laer gar bae uqdzan nyaef-eu lawr lawr tiq, mqtav mirkhanq-anr nae bi taedzae-euq mae laer. Aqgar nae danqbae lar nga aernar, aqjox aertaq nga aernar, mqtav ghaqkhaer heudeuq-eu jawqghaer de. Arlawq, aqyawf ha-euq คุณสมบัติ mqtav ghaqkhaer pyeuf ngae-aq, gar Miqyaer-euq dawqpae jawr taq-awr nae, dawqcar car car-aer yeur-eu yeur-aer, Miqyaer-anr jaceuq, Miqyaer-anr jaceuq. Arlawq, heu aqyawfmaf-euq หน้าที่ Lucifer laer kur nga, aqyawf-euq tsawrmyanr nar, Miqyaer nae aqyawf-anr ตำแหน่ง biftaq-euq khoer-aq, car-awr jaceuq-eu ตำแหน่ง. Nar aqyawf-euq khoer aqyawf cardov laf-eu tersar maqaer, ดนตรี maqaer, haeq laer nawq-eu gardzer haeq laer cancaev taef khawf nae เป็นเสียงดนตรีอะ เป็นเสียงดนตรีนุ่มนวล เพราะอธิบายไม่ถูก Teunav keuvni nar, teulof ghae ngae aqdui ha jov-aer nya. Heugar lavdav-awr nae dawqcar car-eu tersar yawmuiq deuq aqdui ha jov-aer nya. Hawr, ngeur mae laq? Hawmuiq mya lawr le, yaler mya lawr le, jaceuq mya lawr le. Nar teumirnae Lucifer-eu heu, arlawr ngar cav laer mya laer gha, cawq ngar jaceuq laer mya laer gha, muiq laer mya laer gha, ngar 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 laer, ngaq ngar aertaq, Irsaqyar sanqbof lafkhoer Miqyaer-anr dan ya danler ni gharduq ngaq ngar aertaq yawf ngar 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 laer. Teumirnae saqlaq lor ngamaf-anr tiqkhaeq maqtaq aer-a, arjeq aertaq ngar de laer. Nuima huiqlar nae lawr. Nar heugawr nae heumirnae, yaer heugar aertaq nga lawr. Mqtav mirkhanq-anr nae bitaeq dzae-euq. Teumirnae bitaeq dzae-euq. Aqyuif aqnyir deuq heugar uqshoe ngaeq-eu gar arcuiv aer aer ma. Dawqcar teu baoq anr-a de. Naef saqdaq teugar zmq-a. Dawqcar teu baqdanae tsawrhaqzaq-eu zirzir lanni par-aer nya. Ngeur maqngeur? Ngeur-aq. Aqduimaf aqkaqzaq-anr sharnoeq haw. Arhu tsawrmawq deuq sharnoeq haw. Par lawrkhmq lawrgawv-anr jawr taq nae, ir laer gur mae-awr, ghawqshaq shaq khoer dawqcar pyeuf-a de. Nar khoer lafkhoer narhaq ngae-aq, narhaq muiq-eu dawq anr lawr anr, noeqshaq ghawq ghawrdov lar. Laqkhaq caer ghawq ghawr nya, aqjeq dawq ghawrdov lar jir mq nga laq. Kawqsheu khoer sheu gar nae ir mae lawr. Garma gardzer ngaq ha tiq ghaq laer maqsiq. Aqjeq maqsiq laer ghae gurgur teu mae-awr mq nga loq. Heupaw aqbur jawr, heupaw aqli jawr nae, heupaw gur ghaq nar heupaw gur laer ghae, uqcif cif laer nar tiqkawv lof ir laer ghae ghae mae. เป็นการนัดกัน Maqngeur-a laq? Ngeur mae, ngeur mae, ngeur mae. Hae teugar nae Garma gardzer maqngeur laer, awr, jawrma maerdzer laer, awr, jawrma maerdzer, ir, jawrma maerdzer laer, jawrma miqdzer, awr, ok, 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 guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Ngaq-anr garma gardzer laer taef noeqtaq ma. Ok, ok, ผ่าน ผ่าน ผ่าน. Heukawv aer maqngeur de, marmar nar. Kawv aer mawf maqngeur-a lawr. Aqyaer laer bi sharnoeq mawf nya. Teu aqmyan naef saqdaq nar, aqyawf-euq gar car-awr jaceuq-eu heugar heu mr mirnae lawr. Aqyawf jav-eu jeq aqyawf taqnaf khoer-aq heudzerdzaq nga, ดนตรี paw, dawqcar paw. Teumirnae nymq-mr aqduimaf dawqcar narhaq-eu teu yawduir ma-aer, yawmuiq muiq-aer คัดกรอง nar de aqjeq ghawrgawr anr jir-a le. Arlawr, teu yayanr-aq, rock star pyeuf-eu shirdzeur nga lawr, Michael Jackson lawr. Arlawr, aqyawf-euq saqghawr jawr laer-aq, Michael Jackson nae ให้เป็นพระเจ้าเลยก็มี nar, aqyawf nae car-eu dawqcar narhaq-aer nar aerlof-aer cav de. Narhaq muiq laer-a. Arlawr, teumirnae baoq teu, arlawr, naef saqdaq uqshoe aqduimaf gui ngae baoq khawf anr mae laer aer mir-a lawr. Aqyawf baoq anr mae laer, baoq anr-eu khoer-aq, aqyawf gharlur aqyawf ur-eu de. Arlawr, teumirnae aqyuif aqnyir deuq heumq yayanr. Ngaq-euq yaerbof dzaw yaqdeuq-anr tiqhaeq maqtaq aernaeq ma nga. Aqmyanni aqduimaf heulof uiqle ngae-aq, naqgaq bifnaeq taq-anr nae bi zmq le le. Nar heugar tiqdeuq uiq-a khoer-eu nyoer janr-eu, heugar nyiq ghaq laer bijawr taq. Barhaw mr gar yawqghaq ngaq ghaq laer daeqbir taq nae kaqyaf beuq-eu tiqdeuq laer bijawr taq beuq lof bir-e. Nar heugar paw jawr-eu deuq khawf ni-a, kavmyaq nae beur lof-aer narlar, ur-aer panr taq-awr, khoer paw le daef jir ni, seula ler sher, gurgur can maer yeu yeu-aer, arlurlur laer-euq kur uiq nae ja-iq tiqnav, safdawr laer myanr ngaq-anr nawmaf cu taq nae jawr heu-aer naeq-e. Aqcawq tsawrkhav deuq teunav oe ngae, yaerbof jawrnymr laqkhaq caer guiqlanq dawq narhaq narhaq can jeq, aqjeq kavmyaq jeq-euq miqzaq sheuq-eu garkawv car car car-anr nya laer-euq lof-aer naeq-aer nae, ja ja ja-awr bawq maeqbawq bawq ler maqnar, maeqbawq bawq ghaq nar ncanr pov-aq, tiq ghaq taef-aer bi zmq ma jer. Tiqjeq dzaq-anr tiqpaw jawr deuq taef-aer bi zmq ma laer aer nae, heu paw jawr-eu tiq ghaq-anr taef-aer yurtaq naeq-awr, heu paw jawr-eu tiq ghaq-anr taef-aer yurtaq naeq-awr, heu paw jawr-eu tiq ghaq-anr taef-aer yurtaq naeq-awr, nawr tav mir laer gardanr tsoeq jeq taef-aer bi narhaq ni laer, nyiq siq smr siq-anr kar sar ur laer mae. Miqya gaq tiq ghaq taef-aer bi zmq mirnae lawr. Har ghaenya-eu lof-aer, aqjox janr nae Miqyaer naeq-aer tsoftsaf nya paq nga laer heu laejae shaq-a ma ngaq ha jir ni lawr. Arlawq, teumirnae aqyuif aqnyir deuq, dawqcar teu-aq nuima lafkhoer nae dovlar mirnae, nawr aqjox-aer pyeufle laer teugar nae siqlar. Naef saqdaq teugar teugar zmq nae gar mrlar. Arlawq, teumirnae yanrkar-eu dawqcar garkawv maqngeur gar nae ir mya nga de arlawq. Aerkhawf nae-aq, naef saqdaq naeq-aer taf mirnae aer-eu ma lawr. Nyiq hmq tiq hmq nar, mqtav ghaqkhaer smq bymr nae tiqbymr cantae lef-euq mae laer, cantae lef-euq mae laer lawr arlawq. Laer smq bymr jav gar nae tiqbymr bymr lanni Miqyaer nae bi taeka ghae lef-euq arlawq. Nar smr nar, mirtsaq dzoeqdzaq hawr-eu zanr-anr ghoe-awr nae uvlanr arlawq. Mirtsaq-eu dzoeqdzaq jov-aer gar aer-a. Mirtsaq-eu dzoeqdzaq jov-aer gar aer jeq nya aqyuif aqnyir deuq. Hae, arbar yawawq awq-aer nymr pyeuflar luf yawqha navluf siqnya nga. Aqli hawr aqli oerbar dzaq nya-eu, aqbur hawr aqbur oerbar dzaq nya-eu ngeur mae-aq, แต่งงานได้ จดทะเบียนได้ Yawsanr khof maqjanr naeq laer-eu saqlaq deuq jir zanr bawrbanq-ir nar, uir, jov janr naeq ler baq ngaq-eu saqlaq deuq. Jov janr ler nmr. Aqkar ir par ghae nar-aq, tsawrhaq hawr jeqzaq bar dzaq-eu laer jir par dovlar taef-a. Maqaer nya de. Tsawrhaq heu-aq aqjox jov pi-ar nir nya mq nga. Naef saqdaq-eu gar ngaq heu byacaevni mawrlar naef saqdaq-eu gar. Zaq maqjeuq maqov le nya-eu nar, aqnymr-aq tsawrhaq yasiq shawrganr gar keuv-aer keuv taq nga. Jeq maqnga, nawq-anr yoeq-eu cuiv yurlaf lawr, ngaq-anr yoeq-eu cuiv yurlaf lawr yurkeuv-eu nae, aqjeq-euq bawqkeuv mrsiq dawv-anr nae, zaqlar pyeuf nga-iq, lawqkaer-awr gar dawv-anr nae, nar khoer ma jeq ngaq-eu zaq cu huiq laf-eu tiqjeqpav haq-anr maqngeurni lavdov nya nga. Heu-aq tsawrhaqzaq-euq dzoeqdzaq, aqduimaf-anr myav-anr mawrlar mawrlar jav heu. Nar aqma aqda zaq-anr diq jir zanr banq-a jeq nar, zaq teu daqloq caev nae yawqha aqma aqda-anr binyaef le mar jawr-a. Aqgeu tiv-anr keuv-ir taq maqsiq nya arlawq. Aqnymr aqduimaf-eu zir heu navni ghae-eu deuq, heugar nae par dav nar jeq aqjox nga aer ma teu. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq teumirnae heu-aq naef saqdaq-eu gar arlawq smr jeq oe jeq tiqjeq-aq, baoq-anr nae baqmaf baqmur baw-eu mae laer aertaq nga arlawq. Ok, saqdaq hawr naef iqnan keuvni gar mrluf-eu mae laer aertaq nga arlawq. Nyiq kawv tiqkawv-anr bae aqduimaf hawghae ngae lawr. Tiq lafkhoer tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Aqyawf khar lavcawv nya-eu ghaq-anr lavcawv luf-eu mae. Yaerbof ardeuv jir gui ma de, yaerbof ardeuv jir ni de tiq nyiq smr. Yanr naef sanqpaq-aq, dzoeqluf-eu arlaq jaqshir lof-aer jawqluf-eu mae. Aqyawf-aq, nawmaf-anr muir-eu ghaq mae. Dzoeq dzoeq-aer laer laq, dzoeq dzoeq-aer laer laq le, dzoeq dzoeq-aer laer nga. Dzoeq dzoeq-aer canluf-eu, dzoeq-eu aqjox-aer gar le. Lorbawq-anr nae laer dzoeq-eu gar aer laq? Taeqsar gur gar. Awq. Arlaq dzaqshir lof-aer aqjox gur maqsiq lawr, laer gur maqsiq lawr. Ngar mae, lafguv-eu, joeqjoeq-aer canluf-eu naeq-aer saqdaq. Aermawf-eu nar, heugar yaerbof heudeuq-anr hawngae tiqjawr, khavgha luf-eu, khaqgha luf-eu, lavguv luf-eu arbar mawrlar mir-a lawr. Tiqjeqpaq-anr mawqle jirle laer ngeur nar beu laer hawtsov taq nae. Ngeur mae laq? Naef saqdaq jir tov nga. Aqduimaf-euq jawqlawr jawrlawr heu naef saqdaq aqduimaf-anr lavcawv luf-eu laer dzoeqluf nga arlawr, dzoeqluf nga. Nyiq lafkhoer par guiqlanq maqsiq tiq nyiq smr. Miqyaer-euq zaq-anr uqcif nanghanr iqbax taqluf-eu mae. Yaerbof ardeuv par guiqlanq maqsiq lawr, euq guircawr naeqlaf de tiq nyiq smr. Miqyaer maeqshi aqdui-euq maernmr Kalizaq deuq-anr uqcif nanghanr iqbax taqluf-eu ghaq-anr ghaqler-eu mae. Uqcif nanghanr iqbax taqluf-eu mae. Iqbax taq-eu jeq yawbyawq mir-a lor. Aqduimaf tiq ghaq paq-anr iqbax taq-euq deuq nuima sar mir-a laq? Maqsar-a. Nuima tiqpawf-ir maqsar kharbae kan. Arlawq nar naef saqdaq teu hmq-anr zmq-anr nae aqduimaf-anr lavcawv luf nga arlawq. Smr tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Sheuqdanq dzaq-eu hawr-eu yaq dzawrle-eu maqbaw-aer, myaqlar-eu maqbaw, shir-eu maqbaw-eu mirnae, cuiv ir-eu maqbaw-a. Shir-eu khawf maqbaw mirnae cuiv ir-eu maqbaw-a laer aertaq nga arlawq. Sheuqdanq dzaq-eu maqbaw, arlawq, zaq jawrle-eu khawf maqbaw, shir-eu khawf maqbaw mirnae cuiv ir-eu maqbaw-a laer lawr. Arlawq nar, oeq nar, aqdui-euq nuinoeq maqsiq nya. Naef saqdaq aqdui-euq nuinoeq maqsiq nya. Arlawq, aerkhawf nae aqyawf aqdui-anr maershuir shuir lar nga lawr. Aqyawf bawqtov-anr tawvler ni gharduq laer uqshoe joeqjoeq-aer canluf-ar lavdzaqshir lof-aer aqdui-anr lavcawv laer jawqluf-eu mae laer aer khoer, khoerlof-aer. Arlawq, ok, smr lafkhoer ir ma arlawq, Yeqsur naef saqdaq-anr ghaqler-euq mae laer gar bae lawr. Tiqkawv lof-aer guiqlanq kar-eu tiq, tiq nyiq smr. Saqdaq hawr-eu daef deuq-anr ghaqler ni, Yeqsur aqdui-anr baoq bifnaeq laf dzeur-euq mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, bisiq bimawr-eu heudeuq janr taef-a. Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer naeq-anr taedov taef-a. Ngaq-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer naeq-anr taedov taef-a. Khoer-aq, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer naeq-anr taedov taef-a laer aertaq-euq arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae naef taedov-eu heu, yaerbof lafkhoer ghawqmyani aertaq-a. Ardanq bae-eu mawrlar-eu nar, Yeqsur Kali zaqlanr armyav 10 ghaq laer, armyav 10 ghaq pyaeqdov ghae-aq, 70 ghaq, ngar ma laq? 10 ghaq bi ir, 70 ghaq bi ir, laqkhaq caer caer, or, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-aer Miqyaer-euq ข่าวประเสริฐ ประกาศ ir heulof lof-aer janrjanr ghoflar nae Yeqsur Kali-anr dzawrnaeq lar-eu khoer, ardanq bae, ardanq bae-eu maqdir nar beu, Yeqsur Kali-euq zaqlanr 12 ghaq, Yeqsur Kali-euq baq-anr ghoeghoe-aer laqkhaq caer guiqlanq dawq tsafgaq nar-eu deuq-anr lavsav zanqler paq-aer ghae-eu jeq ur mr ghawqmya jeq. Beqtuvluv laer cancaev ngae aqyawf-euq aqbar laer taef-aer yaq-aer khawf nae-a, taqler. Ghaqkhaer Pawrluv guiqlanq dawq maeq maeq-aer maeq yuf ghae-awr nar taf nae gasaef ghae-awr irkaq-awr lafbaf dav-awr guiqlanq shar ngae taqler. Ngar mae laq? Beqtuvluv kuvlawr-anr kaf mr taq-eu nyae nyae nyi nyi ghae lar nae kawq panlar candov ghae, zanqler paq-aer ghae jeq ghawqmya jeq mr. Pirlirpuv laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-ir miqtsuif laer kurtaq nga. Miqtsuif, ขันที เอธิโอเปีย laqkhaq caer guiqlanq dawq maeqnaeq ircuf shawr nae 10 jeq yar jeq mrtaq yaf-euq. Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae de. Nar iqnan aqduimaf laqkhaq caer guiqlanq dawq za-euq heujir ni, haeqgar heudeuq nae tmr te taq-euq mirnae zaqlar-euq keuvlar-euq ghae nga-eu aqduimaf mawrlar ngae, laqkhaq caer guiqlanq dawq khawq-ir-euq heu. Arlawq, tiq ghaq-eu สาวก tiq ghaq lawr hae, Yorhaq Bartirsaq-euq zaqlanr deuq tiqdeuq ghae nar lawr, Pawrluv-eu nae laqkhaq caer guiqlanq dawq tsafgaq taq-euq teu yawjeq majeq Yaerbof Jarlif yawshuif heu lafkhoer 13 pur-aer ghaq, ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur bofnaeq-euq heudeuq nae par maeq khawq ghae-euq nar, laqkhaq caer guiqlanq dawq arnavni irkeuv taq nga. Arlawq, heu-aq, Yeqsur-euq tsawrmyanr naef saqdaq-anr ghaqler-eu baqda mirnae, yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq mae lawr. Mirtsaq tanqkhawr heu byov-ir jir khawf ni-aq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq cuiv taef-aer khawf ni-aq, tircuiv taef-aer khawf maqbyov-ir-a laer aertaq-euq. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae naef saqdaq tsawrhaqzaq-anr lavcawv luf-eu laer gar mrluf duidui khawf ni-aq, Yeqsur-euq tsawrmyanr maqghaq lar. Aqmeq. Dawrcoeni ya aer nar, arlawq, ngar heu gar yawf luf-eu heu, ngaq-euq mawrdo de tiqpawf-iq maqpaw-awr ma. Tiqpawf-iq. Heugar jurjur jawr-eu ngaq gar jir jawrluf aqnyir heudeuq ngar uqcoeq tiqpov coeq ngae geuf laer hawlef mae toq guiqleuq gaqlaq manrlar manrlar. Ngaq kuqbyan arceuq ceuq lawr maqsiq, arhaq heu lawr maqsiq, mawrdo heu maqsar mirnae lawr, arlawq, jawrshar maqdov mirnae. Aerkhawf ni-aq ngar Miqyaer-anr guiqlanq shar-iq. Nawr ngaq-anr zmqma laer ngeur nar, heulof pyeuf khawf mrma nga. Heugar marmar nmr ngaq tavlav mirshawq lawr ngar car-awr jaceuq gharduq dar laf. Aerkhawf ngaq kuqbyan maqdanr beu. Arlawq, nar aqjox janrpaq nga heu laer Miqyaer-anr guiqlanq shar ma. Saqpar heulof-aer ghae-eu lafkhoer ngar Miqyaer-anr car-awr jaceuq gar bisheuq ghae nar khawf, OK, สบายใจ. Yawqjeq navluf laeqhmq jir taq ma. Nar aqnyir mirshawq sheuqghae lar aqnyir tsaq, ngar sheuqghae mar ir-or. Yeqsur Kali ghaqler mae. Aqmeq. Haer aqyawf lavdav nae sheuqghae lar. Aqyawf mr khawf ngar mrluf-aer dur-eu tiqkawv lof-aer mrluf mirnae, naef saqdaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr maqghaq laer-a. Arlawq, aqdui har pyeuf-eu jeq aqdui har ghae lof-aer Miqyaer-or, ngar nawq-anr ghoe ma de aernae, ก็ทำไปเลย. Mr ghae nar, Miqyaer sheuqghae mae nawq. Miqyaer zmq mae. Arlawq, OK, nyiq lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer guilar kar-eu tiq nyiq smr. Yawshawr saflar sheuqghae-eu lof-aer mr-awr nae taef-aer, aqdui naef saqdaq-anr guirdeuv deuv ghaq nya-eu mae. Yawshawr saflar sheuqghae-eu lof-aer taef-aer yamr-eu mae. Arlawq, yawshawr saflar sheuqghae-eu lof-aer aqdui mr-eu nae taef-aer naef saqdaq-anr ghaqler nya. Yaerdawq khawf nymr yawshawr saflar-euq garkawv tsaqtsaq ni dzawgeuf luf ma. Aqduimaf lafkhoer heugar jawrluf-eu ghawqmya ghaq, ghawqmya gar nae dzawjir nae dzawluf mae. ภาษาไทย pawnae maqaer, ภาษา Aqkaq pawnae maqaer, ghawqmya gar, arlawq, ngar danzar danr nae haeq laer shar ma, arlawq. Heugar muiqdzaeq nga, heugar doerdzaeq nga, heugar muiqdzaeq nga, heugar doerdzaeq nga laer maeq-eu saqlaq beugar-awr nae dzawlef-eu garkawv beugar-eu heu zmq-awr nae taef-aer taqdar shir naeqlaf. Arlawq, dzawgeuf ma, dzawgeuf ma de, arlawq. Yaerdawq khawf nymr-anr aqcawq aqjox-aer nga nar, yawshawr saflar yaef-eu armur. Gade yawshawr saflar yaef-eu armur laer haw nga. Aqjeq khawf yawshawr saflar, aqjeq khawf yawshawr saflar. Ghaenya lawnmr aqjeq khawf yawshawr saflar bipyeuf mawf mya nga. Laqkhaq jir caer mir-a tov jadoer jadoer can, jamuiq jamuiq-eu can. Yawshawr saflar yaef nga aer teu. Jirbaq yaef navmaqtser maqgar dur. Saqlaq lor keuvler taq-anr nae, myavnuiv nae kan-ir zanrjanr lof-aer khoerdeuq navmaqtser maqgar paq. Nga lof. Yawshawr saflar yaef saqlaq lor nya garkawv teu yagaq ngae laqkhaq caer lar mya jeq. Yawshawr saflar, arlawq, yaerbof yawoer-aq, Aqda Miqyaer tsawrhaqzaq naeq-aer oedzoer-awr dawq ja ja-awr jacawq-awr heujeq heujeq mrpyeuf ghaq nar, ghofdav ler-eu aryamq. Khoer-aq Aqda Miqyaer gar mr-eu aryamq deuq maqya mawr taef-a lawr. Tiqjeqpaq mrpyeuf ma lar nar oekar nae ngaeqle-awr Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq-anr zmq nae maqsiq, dav ghaqkhaer miq laer oe nae ngaeq ghaq nar, jeqzaq-anr khawf zmq mae lawr, manq-anr khawf zmq mae lawr, dawq bi ngaeq larni mrpyeuf ghaq nar ghofdav ler-a. Khoer-aq yaerbof yawoer lafkhoer-euq garkawv nar, Yeqsur Kali nar beu aqduimaf naeq-aer jawrle-awr daefle-awr tsawrhaqzaq lof-aer pyeufle-awr nae maeqnaeq tsovnaeq daefmaeq daefmawr naeq zanqler paq-aer khavjeq-aer ghae jeq mr-awr nae shirdan-anr kakhof-eu gar mrbyan maeq lawr. Yeqsur Kali beu. Nar Yeqsur Kalizaq ghofdav ler-euq nar, aqyawf danzar tiq ghaq bi oe ma de laer aer-eu khoer-aq, aqsur ghaq-a? Yawshawr Saflar. Nar Yawshawr Saflar aqgar jawr-a nymr? Hae lawr. Aqnymr ngar lawr aqduimaf-anr zir-anr. Heu-aq yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq beu. Yeqsur Kali-anr jan Aqda Miqyaer-anr ghoe-awr nae, Yawshawr Saflar laer maqbi ngaeq ni, nar Yawshawr Saflar gar parbi deuvtsaev-ir nar, yaerbof maqbyan pyeuf-ir beu. Ngeur mae laq? Teumirnae aqduimaf-anr bi ghovshaw mawf nya. Yawshawr Saflar, Smrtif Miqyaer aer-eu taef-aq Yawshawr Saflar maqjawr nar maqbyan nga. Nar Yawshawr Saflar laer zmq nga jeq, Yawshawr Saflar, Yawsanr Miqyaer laer maqzmq nga jeq laer paraer-a siq. Yawsanr Miqyaer laer zmq deuq khawf ni-a maqkaq khawf-a. Arlawq, Yawshawr Saflar laer jeq mirnae zmq nya nar, aqcawq dawq nar Holy Spirit laer zmq beu. ภาษาไทยชัดเจน พระวิญญาณบริสุทธิ์ maqnga laq? Lafbui dawq 圣灵 laer zmq-a. Nar Yawshawr Saflar laer tsaqler-a khoer. Saflar Yawshawr, Yawshawr Saflar laer. Arlawq, teumirnae aermawf-eu nar, Yawsanr Miqyaer laer aqduimaf zmq laf-euq khawf ni-a tsaq mae. Heu khawf maqtsaq-eu laer khawf maqngeur ya. Aerkhawf ni-a, pae dzaeqdzaeq-eu dawq nar Yawshawr Saflar nga laer heujeq-aer heugar nae zmq danqbae-euq ma. Nar ghawqmya gar khawf zmqluf nga. Arlawq, heu dzerdzaq-anr nae khawf ni-a, yawduir ma โจมตี lar nga. Naef saqdaq gar mr-eu de, aqyuif aqnyir deuq heu bimawr nya. Kalizaq-eu lafkhoer khawqgmr sanqbof zmq nga laer haeq-eu dzerdzaq-anr nae โจมตี lar-eu daeq jir jawrganq-a. Ngaq-anr lawnmr-aq, de, ngar taef lawnmr-aq, ngaq nuikhanr taef lawnmr-aq, Miqyaer nawq-anr tsawrganr jeq bif-awr nae, aqkaq dawq heunav maqtser muiqler ni janrdov nya nar nawr janrdov-aq. Ngar gui ghaq pyeuf ma, ngar zeur lar ghaq pyeuf ma le. สนับสนุน nar ยินดีเลย. Aqduimaf arlawq, ngar laq, aqcawq heulof janrdov gar heulof nga, heulof nga, heulof nga laer toeq-eu navmaqtser-aq, สนับสนุนไปเลย. Nawr yaerbof dzaw nymr-anr navni pannya pan-awq ghaq-anr haeq dzawlar ma ngar. Ngaq gharduq nar de, งาเป็นคนแบบนี้. Yawqghaq navluf ngaq lof-aer bipyeuf mawf mir-a, aerkhawf maqdur ler ngaq lawr. Aermawf-eu nar, aqyuif aqnyir deuq, yaerbof Jarlif lafkhoer-aq byacaevni aertaq ngaq tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu lafkhoer daef taf jawr taf de, tiq ghaq tirghaq yawshaef bya de. Haghae nya gar nae yawqghaq navluf naeq-aer tsaqler dzoerler ni daef-awq laer Lormav sanqbof lafkhoer byacaevni aertaq-euq. Nar nymq nymq yamawr ngae naeq-aer saqdaq deuq saqlaq yawlor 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 ghae deuq-anr gar yawmr nga le. Tiqlor tiqlor maqbi dzoerler ni lawr. Arlawq, teumirnae heu aer ma. Jan-eu, jan-anr jeq-aq, Yeqsur Kali-anr jan ma, Aqda Miqyaer-anr jan ma, Yawshawr Saflar-anr jan ma gar nae, arlawq, ghawqmya jeq lavbeu nya-eu laer-a. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf-euq daefjeq daefkawv heu tiqjawr-iq maqbi ngaer mawf-eu nar, Yawshawr Saflar nawq-anr ngaq-anr sheuqghae luf mae laer. Yawshawr Saflar nawq-anr ngaq-anr sheuqghae luf mae laer. Nawq naeq-aer ngaq naeq-aer jawrluf mae laer. Heu hmq bi noeqtaq mawf mir-a. Heu hmq bi noeqtaq mawf mir-a. Arlawq, nar khoernav maqtser arlawq smr, aqdui naef-euq jaqmyawf maershuir yasiq nya-eu mae. Maqsiq nya nar, aqyawf yaeqbawq-aer ghaelar nya-eu mae. Uqshoe ngaq nae ngaeqlaf-eu naef saqdaq-eu jaqmyawf maershuir taef mae. Heughaq janr maqtsaq nga, heughaq janr yawlaeq nga, heughaq lof nga laer bi hawmawr lar-eu jeq ni. Arlawq, maqtsaq-eu jeq janr-eu yamawr mae de. Maqngeur-eu jeq khawf siqlar mae. Nar aqduimaf, ngaq-euq saqlaq ma tiq ghaq arlawq mirnae hmq nan hawr ngar aqyawf-anr yawr jaceuq le. Heugar maeqshi nawr tsawrmyanr maqaer dov arlawq. Saqlaq ma-or laer-euq, heulof heulof-aer ghae-eu yagaq le le laer, heu aqjox janrpaq nga yaerbof yaerdawq-anr maqtsaq gar dur nga le aqjox nya laer, aqyawf ngar jawrgar lar nae heulof ja sawr laf. Nar ngar aernaeq ma. Saqlaq ma-or laer-euq, ngar nawq-eu danq yadanq nae ngaeqcawq-ir ma laer aqyawf ngaq-anr shar laf. Aqyawf marmar-aer nawr dawrcoeni ngaeq-ir mawf mir-a laer, aerkhawf ni-aq, nuima cuiv maqsar nya siq laer aqyawf yawf siqnya mirnae, ngaq bae ghoe ma laer mirnae, khoerngae nan nae saqlaq khoerghaq naeq-aer ja sawr maqnga. Nar saqlaq khoerghaq jir hageuf-a nar, eu lawr laer, ngeur mir-a ngeur mir-a laer, aqkar nar ya ja shaw mir-a laer, aqyawf jir ni tov-aer-a. Nar, or, Aqda Miqyaer-or guiqlanq huiqma laer ngar guiqlanq shar-aer garkawv heu, Ngar aqjox janrpaq nga le heu laer ngar ghanrcae ghaq mirnae aqjox janrpaq nga laer lawr. Ngar heulof sharnoeq ma. Aerkhawf nae ja ngae tiqjawr nar, nyiq ghaq yawkaq jir bi jacawq-aer mawf mir-a saqlaq-or laer heulof aernaeq ma nga. Nar aqyawfnyaf nyiq yawkaq jir ni jacawq-aer lawr maqsiq khoer aqyawfnyaf nyiq-a gar nga. Aerkhawf nae-aq, yawmuiq jeq bidov larni, Miqyaer ngaq-anr sheuqghae-awr yawshawr saflar ghoe nae mr ngae tiqjawr, arlawq, เราไม่ต้องกังวลอะไร tiqjeq khanqlanr maqloq nga. Arlawq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr nae sheuqghae luf nga. Aerkhawf nae-aq, uqshoe naqba smr gui-euq lof-aer aqdui naef-eu jaqmyawf maershuir yasiq nya-eu mae laer maqyanr nar aqduimaf-anr yaeqbawq-aer janrlar nya ma. Aerkhawf nae, yawmuiq jeq yur-awr nae janrlar nga aermawf-eu geufle. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq yawkaq khawf bi caev dzaq ni, heu navni lavpyav lavsav gar hawsher. Arlawq, myavni lavpyav lavsav gar. Ngar yaerbof dzawluf ngae, ngaq ha yaerbof dzawluf ngae de, arlawq, gmqdawq laer นักเรียนแลกเปลี่ยน jav lof-aer ya ir-a le. ปี 4 dzawgeuf nar lawr, ป.ตรี ปี 4 dzawgeuf nar, gmqdawq, paershuir, Orthodox, Orthodox saqlaq siqnya taef-a arlawq, Orthodox nar, Baptist saqpaq laer ghae jav nya heu, heudeuq arciv maqgar siq. Tiqkawv lof-aer laer uiq-ir nae, yaerbof dzaw yaq teu uiq-ir nae laer ya ja sawr-aq. Tiqjeq tiqjeq lafkawr cuir-a teu jan jeq jan kawv teu Kalizaq jan jeq garkawv teu yurlaf-awr, pyaer-eu dmq camq dmq camq dmq camq. Nawr ngar ngar aqjeq laer, nar paershuir deuq nar daefjeq daefkawv shir nar aqjox jov ghae ngeur jeq ja sawr-eu. Nar ngar ngaq-euq roommate nar, gmqdawq naeq-aer zaq-iq, saqlaq ma nga, aqyawf paeqyaq nar saqlaq nga nar mir ngar yawf-anr saqlaq ma laer kur-e. Arlawq nar, arciv tsawrkhof khawf lar mirnae lar nar khoer ja sawr-eu. Nar, aqyawf aer-aq, myaqmyaq aqyawf ja gar narhaq ma arlawq. Arciv tsawrkhof khawf lar deuq beu laer dawqja yawmyaq mir-a lawr. Arlawq teumirnae narhaq ma. ฟังอย่างเดียว Nar yawf laer-a, คริสเตียนอย่างพวกเธอนี่นะ บอกว่ารักกัน รักกันเนี่ย ดูสิ หนึ่งหมู่บ้านนี่มีสามสี่โบสถ์ Tiqbof tirbof khawf maqtsaq ler nga jer laer ghae aer-a le. Nar ngar yawf ngaeq gar narhaq narhaq ur ngeur-awq ngeur-a le taq laer, bamq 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 laer mawrlar beu. Tiqpu lafkhoer uqduq tanqnymr nyiq siq smr siq oeq siq jav jav-aer-euq, ghoer-eu gaq-eu jeq byanma ngar nar saqlaq-awq nyiq laq smr laq jawr jawr-aer, aqjeq ghae-anr ngaq jaer nawmaf Kalizaq teu-aq laer, มันก็เถียงไม่ได้ มันก็จริงอะ tiqjeq maeq-aer khof nya bo lawr lae. Nar yawfmaf nar, yaerbof khawf nae aqdui aqda gmqdawq nae tiqpov haerdov lef nar, yawqgar navluf teu mqzmq nga bala khoer siq lafkhoer. Khoer zmq nga de. คำสอนก็คำสอนเดียวกันเลย Bala siqlanr ni โครงเทศนา lof-aer dur nga. Khoer saqtaq paqpav khoerghaq nae โครงเทศนา heu โครง janrdov lef-eu ngeur nar, ภายใต้ของเขาเนี่ย คำว่าคาทอลิก laer taq yawqghaq navluf khoergeuf nga. Khoer zmq nae khoer maeq nga yawfmaf nar. Teumirnae yawfmaf nar, teumyav myav maqjav jer yawqha. Daqguq dawq khoer nar maqjer laer, nar yawfmaf nae aer khoer jir ni-euq narhaq ngae ngeur-awq ngeur nya or-e laer noeqnoeq jawr-aer nga. Teumirnae naef saqdaq gar mr-eu teu aqduimaf yawkhav khav-aer yayan, khav khav-aer yayan-a arlawq. Nar oeq-anr ir ma de, aqyuif aqnyir deuq oeq-anr arlawq. Naef saqdaq gar mr-eu dawqdzmq dawqtaef, shiv taef, guiqser tiv aqjeq nga. Aqhu, of khof-aer jir mya ba irkanr, narkhan paw of laer duidui luf mya nawmaf. Tiqpov gui mar siq, tiq nyiq smr. Arhu Miqyaer-anr maqjan ngae, daef yaf-euq lof-aer bidaef khof-ir-awr, saflar bicoq-ir-eu. Yawzaq-ar ngae, ngamaf pu-anr saqlaq tiqkhaeq maqtaq saqlaq par le. Tiqkhaeq saqlaq-eu ghaq lar mae laer nar, tiqkhaeq nar par. Tiqkhaeq saqlaq tsawrmyanr ยังไม่ทันรู้จักเลย เดี๋ยวก็เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้ว อย่างเงี้ย Nar, arsaq saq ghaq nar civ ghawqmyanr ni jawr-aq. Civ ghawqmyanr ni ngaq ha dawqcar ngeur jeq maeqnaeq maeqnaeq-aer การแสดง ngeur janr janr civ ghawqmyanr ni jawr-aq saqlaq-eu ghaq. Nar yawf saqlaq maqpar geuf ma laer ghaq naq naq ma laer, heulof-aer aernae lavawq-anr nae lawr pu-aq ngamaf pu jawr-eu beu. Lavawq-eu tiqnan nae, arlo ya hawq jir baq ha ngeur yawganr taq nae, zaqguq sheu uiq taq nae keuvle keuvle laer dae dae, งง Saqlaq maqgeuf nar jirbaq yadawr-a laf le เลย มันจำเป็นเลย อย่างเงี้ย คำถาม anrlar de khoerngae nar maqsiq nya mirnae lawr hawmawr ngae. Of khof-ir-eu lawr, of khof-ir-eu, jiv khof-ir-eu narkhan paw. Aqyuif aqnyir deuq-anr ngar aernaeq nya. Yaerbof yaerdawq dzaw-awr nae saqlaq yageuf ler laer taef-aer maqngeur-a. Saqlaq maqgeuf ngar jirbaq yadawr laer maqya ghae-a. Arlawq, aqcawq khardaef lof-aer daef laer maqya ghae-a nawq saqlaq maqgeuf nga laer-a. Arlawq, teumirnae naef saqdaq gar hmq mrluf nga. ไหนๆ ก็ไม่ได้เป็นผู้รับใช้ ไม่ได้เป็นอะไรแล้วอะ khardaef mawf daef-eu maqngeur-a jeq janr laer ghawqmya ghaq heulof jawr-a. Gar ngamaf-eu zaq jir ni gar yaerdawq khawf nymr nae maqpar jawr-eu gar aqjox janr-eu, sanqbof biqtae nae ghofler-eu gar aqjox janr-eu, yawqha daef mawf daef-aer maqngeur, ghawqmya ghaq jawr-a. Yacan tae mae nar naqgaq tov tov-aer, nawmaf pu lof-aer le ngaq le nawr jeq janr janr can ler li-awr bur laer ghae. Arlawq, heu-aq naef saqdaq-eu gar yawtsuif arlawq tiq hmq pyeuf. Nyiq nar jeq nga laer, ciqcurni jawr-eu, maqngaeq maqtmr ni, jav-eu jeq maqngaeq dovlaf ni, nuima lafkhoer taef-aer zaftaq-awr bijav-eu. Myaqmyaq heu nar, aqbur deuq bae yawkhav khav-aer aernoeq naeq mawf mya lawr heu nar, miqsawr yawzaq yawkaq daef taf jawr taf ngae, nuima lafkhoer aqjeq anrnya laer lawr. Arlawq, ngeur maqngeur-awq ni aqbur deuq teu-aq ngeur-eu jeq-aq maqngaeq gar nae maqngeur-eu jeq-aq janr ngaeq saef maqsiq laer aqli deuq ngeur mya laq. Ngaeqpar ghae jeq maqngaeq gar nae maqngeur-eu jeq-aq janr ngaeq saef maqsiq laer hawpaq-eu. Nuima lafkhoer narlar-eu jeq-aq taqzaf taq. Aqbur deuq-or, arlawq, narlar-eu deuq-aq taqzaf taq. Aernaeq-awq ghaq, bawtaq-or, nawr heulof ngaeq-eu heu ngaq-anr yawcoeq lar nya le laer. Nawr nuima lafkhoer nae ngaeq ngae maqnarhaq nar beu, mqpar ghae nya nga lawr beu. Aerkhawf nawr maqngaeq dov nga nar zaqyo li teu-aq maqsiq nya le. Aqjeq ghae nga teu laer taef-aer hawjawr-eu mae. Maqngeur nya laq li deuq. Aqjeq ghae nga teu laer hawpaq-aer ghae mya lawr le yawqha miqyaq maqngaeq nar beu. Teumirnae ngaeqdov naeq-awq nawq. Jawr maqsiq nya nga teu teunav taef-awq laer ghae-aer taq jawr hawr. Arlawq, aerkhawf heugar hmq dawqtsuif nar ngar yaerbof lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq-anr noeqmawr lar nya. Yeqsur Kali-euq zaqlanr 12 ghaq gar nae tiq ghaq ciqcurni khar ir kharlar gar-anr bofbaf yawkhav-aer maqjav-eu, Irsaqgaqliqoq tiq ghaq jawr-a. Ngaq nae hawngae de, arlawq, nar aqyawf-euq gar nar, teu pyur jeq hmq-eu gar nga. Pyur jeq hmq-eu. Nar aqyawf Yeqsur Kali-anr anqdzaq-eu khoer, arlawq, ngaq-euq nuinoeq aer ma lawr, guigui-eu gui-awr nae yawf ประวัติ gar hawngae tiqjawr aer ma. ไม่ค่อยได้พูดได้สอนได้อะไรเท่าไหร่กับใคร Nar aqcawq-aq Beqtuvluv maqnar, Yaqkov maqnar, heujeq-eu jeq janr jeq jeq janr laer uqlar nar beu, myav armawr nar, juir uiq taq-euq maqsiq lawr. Heu-aq ngaq nuinoeq mirnae aer ma lawr, yaerbof lafkhoer lorma bof-anr taq-euq mirnae, yur uiq taq, yur uiq taq, yur uiq taq-anr nae ระเบิด ถึงเขาระเบิดหรือเปล่า Yeqsur Kali-anr anqdzaq ler-eu khoer aer ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq nuima lafkhoer maqngeur jeq jeq hmq jeq hmq jav-eu teu-aq, cawqpav lar nga, ระเบิด cawq lar nga, buf-ir nga. Siq-anr aqduimaf dzaw lof-aer, heu aqduimaf dzawgeuf kar-eu, arlawq, ciqcurni jawr-awr maqngaeq maqtmr ni jav-eu jeq maqngaeq dovlaf ni, nuima lafkhoer taef-aer zaftaq-eu heujeq naef saqdaq-eu gar nga laer aqduimaf yayanr nga lawr lawr. Smr, tiqnyiq smr, jawrbyov taq-eu, kharjav-eu jeq maqpan ni daeqkaq zaftaq-eu, uqshoe Yurdav Irsaqgaqliqoq-anr le ur mya lawr. Oe, tiqnyiq smr. Laqkhaq maqcaer, noeqbanq noeqlanr-awr, nuima paer ghaq maqanr maqmawf-eu. Heugar naqba oeq heu nar, Aqdaq Erbav-euq zaq aqjeq laer kur-a laer, Aqbeqlav ghaq nar aqnyir-a laf dov-a laq? Aqnyir. Gaqirnav ghaq nar dov mae-awr. Nyiq ghaq luf Miqyaer-anr maeqshi lawrler mae lawr. Lawrler ngae tiqjawr, Miqyaer beu Aqbeqlav-euq nae lawr-eu jeq-anr bae hageuf-eu Gaqirnav nae lawr-eu jeq nar beu maqhageuf nga laer, Gaqirnav nar nuinyir nyir mae lawr. Nuinyir nyir-awr nae nyir-eu jeq khoer iqbax mr mae lawr. Aqyawf aqnyir gar saef mae lawr. Arlawq, haeq heu Yayanr nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nuinyir nyir-eu heu lawr arlawq. Nuinyir nyir-eu nuima nuisar maqza laqkhaq maqcaer noeqbanq noeqlanr nae nuima paer-eu ghawqmya jeq. Cawtser cawtser lef ngae tiqjawr tsawrhaqzaq nuima heu nuima paer lar jeq mirnae kawr jeq mirnae nuima lanr jeq mirnae mawrdo maqsar marsar ghae lar jeq mirnae nga nar myaqmyaq nuinyir nyir-eu jeq heu hmq-anr maqghaqler mirnae nga laer heudov lar nga arlawq. Ngaq tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, nuima cawv-eu, nuima kantuiv ni ghae-awr, nuima cawv-awr nar-awr gawr-eu jeq jav-awr, guv-eu jeq uvtaeq taq-awr bidaef-eu, nuima cawv-eu arlawq. Aqduimaf-euq ghanrcae nuima cawv-eu tiqghaq navnav jawr ma lor. Nuima cawv-awr jawr-a gar aer jeq-aq. Nuima cawv-awr jawr-a gar aer jeq-aq. Ngar ประเมินดูนะ nuima cawv-eu laer aer-eu heu จิตเวช lof-aer durle nga lawr. Ngar arbar tmq mawrlar nya. จิตเวช lawr. Cawv-ir dzeur-euq mirnae lawr. กูไม่กลับอะ ซึมเศร้า ซึมเศร้า navmaqtser lawr nuima cawv-ir taq nar, aqjeq khawf ni-a, จะพูดยังไงดีอะ jov-aer paq nga, jov-aer paq nga. Awr, ok. Ngar jawrgar yaerbof dzawzaq tiq ghaq hageuf-iq, aqyawf pawqtev dzawjir-aq, or, sanqbof teu tiqkhaer larkhaer nar guinya jir-a. Aqkar sanqbof teu sar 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 guinya jir. Aqjeq maeqnaeq-awr เข้าใจหมด เร็วมาก. Aerkhawf ni aqyawf lawr, yuf taef-aer yuf-a le. Yuf-eu nar, dui ha nae ngaeqcawq ler kur ler tav ler, ไม่สนใจ ไม่สนใจ Nar caw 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 ngae-a. Aqyawf teu aqgar ir khawf ni-a tuvlof ghae mirnae, tiqgar-iq maqhageuf nga laer, maqjawr nya nga laer, irkanr khawf ni-a maqjawr nya nga laer lawr, yuf taef-aer yuf mirnae lawr. Sanqbof bijawr le nga bi par-eu gharduq lawr. Nar, khoer-euq narkhan aqjeq jav nga aernar, aqyawf jir ni lof ปกติธรรมดา heulof ghae nga. Aerkhawf ni-aq, tiqnan keuvlar ngae-aq, tiqghaq naeq-aer cawqcawq taf-awr nae, aqyawf yaqkhaq nae bi byaerdzae nga le. Nar aqyawf-euq aqjeq mirnae nuima khoernav nav-aer lavnar naeq nga, narler nga aernar, arlawq, aqbur heughaq aqyawf kharjav-eu jeq, aqyawf kharmr nya-eu jeq mrmr-aer, khar ghae nya-eu jeq ghae ghae-aer, aqli heughaq-anr pyur smq naeq nga. Aqli heughaq laq-anr bi pan ni gharduq maqaer, jeqgaf jeqka bi mr ni gharduq maqaer, heulof-aer mrnaeq nga. Arsaq saqlar ngae aqli ghaq yawqha yawf naeq-aer can. Aqyawf nuima teu-aq, soeqkav myaq nae beuv lof-aer micaer nae cawv lof-aer durler paq lawr. Cawvpyav cawvsav jir pyaeq caeq sar jir jeq paq lawr. Heugar nae lar ngaq ต้นเหตุ arlawq siqlar nga. Teumirnae nuima cawv-ir-euq laer aqbar heu mawrlar nya-aer ma lawr. Arlawq, naef saqdaq heulof ghae-eu garkawv-anr nae zmq-awr nae, arlawq, khoerjeq lavcawv luf nga arlawq. Kov arlawq, nuima nar-eu tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Nuinoeq yawbanq yawlanr-aer khoer heu maqtser pav nya. Ngeur-eu jeq-aq, jaqmyawf pyeuf-ir-awr, jaqmyawf-aq, ngeur-eu jeq lof-aer pyeuflar-eu mae. Yawqha taef-aer maqbuq-ir nya. Ngeur-eu jeq-aq jaqmyawf pyeuf-ir, jaqmyawf-aq ngeur-eu jeq par durlar. Arlawq, heu nuima nar-eu tsawrhaq, nuima nar-eu tsawrhaq, arlawq, nuima nar-eu tsawrhaq nar beu, hangeur ghaq naeq-awr nuima nar-eu maqngeur mae lawr. Ngar mae laq? Yawjeq majeq ngar, aqyuif awq nae-awr nuima nar nga nganyaf maernmr. Teumirnae aqyuif awq nae ghawqnymr ngar jawr ciq ha lar ngaq lawr. Jardov-anr nga nar jardov. Ngar bishir mawf laer jardov dawv-anr nae ciqnaeq lar beu deuq. Nuima nar mirnae lawr. Nar aqcawq-aq, jardov-anr bar ciq ha le nar, or guiqlanq huiqma laer par-aer khav lef nga nar, yawdoer-awq yawmuiq pyeuf-ir sawr, yawmuiq-awq yawdoer pyeuf-ir sawr laer lawr. Heubeu yawjeq majeq aer ma lawr le, aqyuif awq nae jeq garkawv maqjav de arlawr, yawjeq majeq aer taef ma lawr. Ok. Nuima nar-eu jeq maqaer, nuima cawv-eu jeq maqaer, yawqhar yawqha maqghaqler nya arlawr, heu-aq yawqhar yawqha lavtaq nya-eu garkawv maqngeur ya arlawr. Nar shiq lafkhoer naef uvlanr-eu, naef uvlanr-eu de, haeq gui ma. Heu hmq tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, tiqjeqpaq gaqlar, tiqjeqpaq mawrle, tsawr uq uq-ir-eu lof-aer ghae-eu, yawqhar yawqha maqcawba nya. Yawqhar yawqha maqcawba nya. Tiqjeqpaq gaqlar, tiqjeqpaq mawrle laer aer heu lawr. Ngaq-anr garkawv hmq yamawr ngae tiqjawr-aer maqngae ler nya. Ngar heugar-anr yaerbof dzawluf ngae, khoerngae อายุประมาณ 16 17 teungae kaq-anr paq, arlawr, heugar-anr yaerdawq khawqnymr heugar-anr, heugar mae. Ngamaf dzaw ngae-euq saqpar-aq baer naeq maqlawr, duimaf jawrluf ha ngaq saqlanr nae ngaq saqlanr, par keuvni, saqlanr lanrmar, ngaq saqlanr heu laer aqlaer laer cawqgor ngae, par yadav ler beu haeq ngaq, ngaq saqlanr heu. Gargar dzer nawmaf hmq maqjov-eu heu nar, yawqjir baw-eu deuq-anr arhawr yawtir tir laer janr taq nae, ngaq saqlanr jawqjawq-eu lof bijawr-iq, baqnar han paw nar yaqkuv, yaciv kuv laer tsov taq nae, ngaq ha irkanr maqbaw-eu deuq nar, sanqbof bitaeq ngae, aqyaf yaciv-eu deuq bo bo jawr maqnar. Heugar lawr. Nar khoerngae yamq-anr sanqbof bitaeq ngae yamq-anr tsaqlar le. Heuba saqlaq lof-aer jeq pyeuf-aq nymr hawr-eu teuq aer-eu teu-aq, har tsov maqtsov tsov ghaq-eu taef-a siq. Ngamaf cawq-eu aqma tiq ghaq sheuq taq lef-a le heugar. Aqma khoerghaq lawr. Nar-aq, uqcif paw yuf ngae jir ni, mawrdo heu taef-aer laer yuf-ur nae aqkur laer bafdir aqlaf laer bafdir ni laer yuf-a laer nar guv saef beu nar ha nar. Guv nyar dov ma, mawr-awq mir-aer. Khoer-aq pi-or laer aqjeq ghae nya ler teu laer-eu, maqsar nya laf pi-or hae aqkuir nyaef naeq nya dov, aqlaf nyaef naeq lar, taqtoeq civ lar ngaq-anr, ngaq yawsanr heulof janr laer aer nga laer aer ler. Yawsanr jawr-a jir le. Ngaq-eu jeq ngaq cawq tiq ghaq jawr beu, pi-or yawsanr jawr nga jir le jeq janr maq nga. Guiqlanq shar mya laer guiqlanq shar shar teu. Nar caerdov le arlawr ngaq saqlanr-eu jawr jawr saer tae maqdov ngaq ha jir ni. Maqtae mir nya le. Arnav tser kawr myaef poeq-aq. Arlawr saqhaer sarhaer tae tae shaq gha laer ma. Tsawrhaq maqjawr ngaq ha jawr taef mirnae lawr. Hawjawr jawr tae maqle. Nar tae ghaq nar gawr garma heudeuq-aq, heugar heu-aq nga baef yar taef beu lawr, heu nga baef yar taef beu. Nar haeq piq tavni laer-eu zeu bar-eu gawr-aq par guv nar ngaq nar. Zaqmir zaq, oe yawqjanr paq nga laer-eu laer gar caer byov-a laer pov shaq ghaq laer ma. Par nar han paw nar nyaeqjanr nga baef yar-eu khoer, nar han paw khoer de daema-eu nga pyaq maqzeur ngae. Pov shaq ghaq ma siqlar nga par hawr nar paw jur nga. Ngoer ngoer-aer, aqjeq par pyeuf ler maqsiq mae laer. Maqjanr janr tsaq janr ni maqsiq nya ni lawr. Nar-eu yawqjanr paq nga heu laer-euq shaq ghaq ma tiqcoer, uqcif mir lanr ni uqbya bya, uqbya bya lar nae, maqnaeq shir ha lar nae, jacawq-awr guiqlanq bishar nae, bi of ler-eu laer heu bawqtsaev nae lawr. Par pov ngae maqjawr-a le. Aqgar ir ngaq laer durnya par kharlaq-anr aqbur-eu tuiqyiq-anr paw ir taq nae, maeqtsoeq har sheu lawq taq khoer paeqtanq tanq maqgheu taq nae, jaev anr jaev anr-aer, ngawr jeq, jaev anr jir taq nae, yawsanr-aer nga jeq yawsanr. Aqgar gaqlar nya ler, gar gaqlar nya ler aer nga bae. Gar gaqlar nya ler nar nga jir ni, pi-or nga jir gar gaqlar mya nae. Teudeuq-eu yawsanr caw khof le jer nawq-anr laer, awr laer aernae, par ciqceuq khof maeq nar. Yawsanr aer-eu dawq bae guv nga. Yawsanr aer-eu dawq bae guv nga nae. Awr, yawsanr aer-eu dawq guv nga mir-aer, yawsanr-eu dawq nae zmq baeq nga maqaer ma. Nar of ler mae, of ler tiqkhaeq ghae nar, khoerjeq shir ngaq arlawr shir-eu. Aermawf nar jabu jadoer jir maqngeur ha marmar dir pyeuflar-euq garkawv, haeq gar hmq bae mawrlar nya aermawf-eu geuf ma lawr. Laer caevdzawq caevdzawq shaq ghaq laer ma laer jawr-aer maqngae le nya. Arlawr, aqyuif aqnyir deuq-or, naef uvlanr-eu aer-eu heu-aq, yawqha larghov maqpan naeq gar naef maquvlanr nya lar nya-a de. Nawr larghov pan naeq nar mq khoer nmr ngeur mae. Kalizaq-anr naef uvlar nya mae laq laer narhaq ngaq-a bae. Nar Yeqsur Kali hageuf dzeur-euq ngeur nar, Yeqsur Kali nawq-eu lafkhoer jawr mae laer ngar aernaeq, naef-aq Yeqsur Kali-anr maqghaq lar-a laer. Yawghoe nar-aq nawr Yeqsur Kali bi irdov-awr naef bi uvlar le laer maqngeur taf nar. Arlawr, teumirnae aqduimaf gar jawr deuq naef-anr guv-eu tsawrhaq jawr nar maqguv-eu ghaq-a. Yeqsur Kali nawq-eu lafkhoer jawr mae. Yeqsur Kali nawq-anr maqghaq lar nya-a. Arlawr, ok. Haeq par irtsaq ma de, naef-eu tsawrmyanr deuq, naef-eu tsawrmyanr deuq, tiq nyiq smr tiq. Nargawr-euq naef nyiq, aqdzawq bidzawq naqbawq bibawq ir-eu naef smr, naef yawjawf laer 22 pov. Oe, siqnya-eu deuq-anr dur-eu naef ngaq, yawshaef-euq mqtav ghaqkhaer janrgeuf nya-eu kov, jaqmyawf maershuir yawsanr shif, jaqmyawf myawf-eu yawsanr yaef, myavnav nav-eu naef ghoeq, jamaw maw-eu naef. Myavnav nav-eu naef, jamaw maw-eu naef, arlawq. Ok. Heu-aq aqduimaf-eu naef-eu tsawrmyanr, aqduimaf-eu naef maqngeur maqngeur. Naef-eu tsawrmyanr laer le. Ok. Par irtsaq ma de arlawq. Guirdeuv maqya deuvlaeq ni yanr-awq laer gar bae lawr, Erpersu deuvma 6 deuvyaq 10-anr nae 13 lafkhoer. Tiq, saflar paw guirdeuv deuv-eu garkawv siqnya paq-aer ghae-eu jeq. Tiq, aqjeq nga. Saflar paw guirdeuv deuv-eu laer aer-eu heu-aq, yawqghaq navluf-anr taf-eu mae. Yaerbof lafkhoer ghaq khavlar-awq. Miqyaer nae bif-euq keuka dm-awq laer aertaq-euq mae. Saflar paw guirdeuv deuv-eu garkawv siqnya paq-aer ghae-eu jeq tiq nar jeq nga laer. Tiq nar jeq nga laer. Yawqghaq navluf guir yadeuv mae sher. Yawqghaq navluf guir yadeuv mae. Ok, heu hmq siqnya taq de. Siqnya paq-aer ghae-aer jeq-aer hmq ya siqnya nga. Yawqghaq navluf guir yadeuv mae laer lawr, arlawq. Nyiq guiqlar ma. Aqdui-anr taf-eu mae laer siqnya nar, gardanr tsoeq-eu mae. Saflar paw guirdeuv deuv-eu teu aqdui-anr taf mae laer yasiq nya nga nar, arlawq. Tiq, siqnya nar laeqhmq nya-eu mae. Nyiq, maqsiqnya nar guv-eu mae. Zaq yawzanr-anr guv-eu lof-aer. Smr, Kalizaq geuf-eu-aq, Yeqsur lafkhoer jawrluf-eu mae. Oe, baoq khavdui dui-eu Yeqsur-euq lafkhoer jawr-awq. Aqmeq. Nyiq lafkhoer guiqlar ma nar, arlawq. Aqdui shiqshaq tsawrhaqzaq-anr yadeuv maqngeur-a. Shiqshaq tsawrhaqzaq-anr yadeuv maqngeur-a de. Smr lawr nae aqjeq nga. Aqdui Miqyaer-euq guirdeuv keuka yadm-eu mae. Miqyaer-euq guirdeuv keuka yadm-eu mae de, arlawq. Gar aqduimaf Erpersu deuvma 6 deuvzaq 11-anr bae guiqler naeqlaf, arlawq. Aqdui Miqyaer-euq guirdeuv keuka yadm mae aer heu, naef-aer sanqpaq myawflar shuirlar gar ghaqler nyani, aqjeq myawfgeuf lar-a laer, arlawq, ghaeluf-eu nga laer yasiq nya-eu mae laer aer gar nae lawr, arlawq. Ok, oe, Erpersu meuq-eu garkawv arciv civ hawlar kar-eu, arlawq. Erpersu tsawrhaq naef-anr lawr-awr shaer-awr, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu mae. Jawvlaf ni ghae-eu meuq mae. Naef-anr lawr shaer-awr nae tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu, arlawq, heu-aq Erpersu meuq. Lawr saer-eu khoer aqduimaf tiqpov dzaw maqlawr lawr, dzaw maqlawr, aqjox ghae gar aer-a laer lawr, Erpersu meuq-anr bae. Kawrliqtu meuq-anr khawf ngeur, Erpersu meuq-anr ngeur, arlawq. Aqyawfmaf lawr saer-eu khoer jawvlaf ni ghae-eu, miqdav dafshawr yurlaf yurlaf-aer, heulof ghae-eu jawvlaf ni ghae-eu, heulof ghae-eu lawr-eu har ngeur jeq, heu, tanqpanq aqma mawrkawr heulof ghae jav nga yawfmaf nar, arlawq. Ok, nyiq, Erpersu Kalizaq ghaqkhaer Pawrluv-anr narhaq-eu, ngamaf heulof-aer jawf-eu meuq-anr Kalizaq lof-aer aqjox-aer daef-eu, ghaqkhav-eu Kalizaq lof-aer daefnya maer laq? Daefnya maer laq nawmaf aer-eu? Daefnya maer laq? Erpersu Kalizaq armur lawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe ngaq nae aer-eu saqpar nar, Erpersu meuq-eu saqpar bae le. Kalizaq armur-euq maqngeur. Kalizaq deuq nar heulof-aer meuq heulof-aer doer-eu deuq-anr, Kalizaq ghaqkhav-eu laer aqjox jawr nya nmr laer, ghaqkhaer Pawrluv-anr narhaq. Aqduimaf nymq-mr jawrluf-eu sarkaq heu, shawrjaev ni ghae-eu sarkaq maer laf mawf. Nawmaf-euq pu lawr nae, yawqghaq navluf Miqyaer-anr jan-awr shawrjaev ni daef-eu tsawrhaq taef mae-aq? Maq. Heu hmq-anr yanr duidui mawf mir-a arlawr. Aqgar aqduimaf-euq ghanrcae jir ni, aqduimaf-euq ghanrcae jir ni arlawr, tiqkawv lof-aer jawr taf daef taf jawr taf-eu heu, tiqnan nyiq nan taef-aer jawrle-eu heu khawf ni-aq, maqyanr nar maqshawr jeq dovlar nya-eu beu. Tiq ghaq tirghaq myavnuiv haw gar nae ghawqmya jeq maqngeur jeq dovlar nya-eu beu. Haer heu. Teumirnae Erpersu Kalizaq armur jir ni, or, yawqgar yawqhaw ngae heulof ghae-aer heu ngamaf Kali mr laer ghaqkhaer Pawrluv-anr narhaq nga. Ngamaf Kalizaq deuq jov zif nya nmr laer arlawq. Ok. Smr, Pawrluv aerkhof-eu dawq-anr tiqpov narhaq naeqlaf de. Nawmaf Kalizaq geuflar ngae, kakhof-eu jeq za ngae, saflar paw guirdeuv deuv-eu keuka khawf za-euq mae. Aqduimaf saflar paw guirdeuv deuv-eu keuka khawf za-euq mae arlawq. Ok. Heu aqjeq laeqhmq taq siq le nga. Awq, yaerbof ardeuv nga arlawq. Yaerbof ardeuv nga. Heu mq nar haegar tiqpov gui naeqlaf sher. Haegar Erpersu deuvma 6 deuvzaq 18 heu gui naeqlaf sher, guirdeuv keuka tafler-awr nae. Tiq nyiq smr. Nawmaf ghaqpyawq dawqtawvluf zmq-awr, aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Muiq-eu saflar-euq lafkhoer tanqshar-awq. Yawbeu beu-aer or or-aer guiqlanq shar-awq. Tsawrshawr dawqtawvluf-eu gharduq guiqlanq shar caw naeq-awq. Heu-aq ghaqkhaer Pawrluv-euq kamq tawf. Nawmaf Yeqsur Kali-anr hageuf-eu nan-anr nae, Kalizaq geuflar-euq nan-anr nae, guirdeuv keuka za dzeur-eu mae laer. Guirdeuv keuka khoer aqjeq nga nar, guiqlanq shar-awq jeq. Erpersu sanqbof deuvma 6 deuvzaq 18 lafkhoer guiqlanq shar-awq laer aertaq-euq. Nawmaf ghaqpyawq dawqtawvluf zmq-awr aq เดือดร้อน naef ghawq เดือดร้อน Heubeu การ์ตูน gar aer geuf maqlawr guimawr-euq arlawr. Aerkhawf nae aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf jir ni yasiq nya nga. Yatser mr-a. Aqjeq khawf naef, aqjeq khawf naef, aqjeq khawf naef, ngeur nga laf maqngeur nga laf laer yasiq nya nga lawr. Arlawr, ngaq nae hawmawr-euq naef ur-eu nar beu ngar nawmaf janaeq dzeur maqlawr yawbae pov dzaw ngae. Aqkeuzaq khoer ngamaf-eu cawq lawr, aqnymr shir dzeur nga lawr. Jawr-aer meuqseu dawq maqngaeq-eu khoer ngamaf kawr taeq-awr nae can, meuqseu dawq bavbav le nae, tsawrkhav aqda tsawrkhav aqma dovlar ngaq-anr khoer hmq nawr-a, marjawv ni noeq nya gar myanq nya myavnuiv-anr maqngaeq nya haw gar nae ngaeq mirnae lawr. Arlawr, nar-aer mawrmawr-aer-euq heunmr-aq, naef-euq baoq ngar laer hmq maqmawr lar nya. Arlawr, heulof ghae-eu arbar mawrlar nar-euq ok. Aerkhawf ni-aq, ngar ngaq-euq ทีม sheuq-eu nae awq ทีมประกาศ ir le. Arlawr, aqma irkanr ir anr ngae-aq, can anr-iq ngae-aq yawzanr zanr laer jav mae. Aqjeq-a laer heugar aqjeq laer kawr uqcoer-aer mae-awq. Aqnyoq uqcoer heu paw ngeuq, uqcoer heu paw ngeuq. Can anr lef nar beu heugar heudeuq lawr heugar heudeuq aqjeq-a juir laer kawr laq, sheuq lawr sheuq. Or laer dae ngeuq taq nae, yawloer yarlar har ngeur jeq ngeuq mae wa. Nar, guiqlanq sharnaeq laer ngae, or taq toeqciv saqlaq ma-awr piqteu ghaq-anr teuflar jeq teuflar-eu. Toeqciv nar, taq toeqciv laer gurgur teuv-a. Or teuflar nar bi teuv ma Yeqsur tsawrmyanr ghawr nar lafbav dar-awr guiqlanq shar ma. Nuima lafkhoer nar teuflar nar jawrjanr paq ngeur-a noeq ma da Miqyaer jawrjanr paq. Bafdav-awr guiqlanq shar ma ngamaf nae aerkhawf jeq maqghae-a. guiqlanq sharnaeq ghaq nar, guiqlanq huiqma laer aer mae. Yashar noeq-a, arlawq aqduimaf yatser pav yabi pav naef nga laq, nuikhanr nga laq, tiqghaq navnav naef-anr yawgeuf mawf-a-oer, cuivcuiv nar ngeuqluf nga lar laer sheuqluf-aer teuv lar laer, arlawq aqduimaf tser mr kar-euq aqjeq khawf naef laer maqaer ni lawr. Arlawq nyiq lafkhoer naef-aer saqdaq gar mr gar maqhaw mawr maqhaw dov nya-eu, naef-aer saqdaq-eu garkawv maqngaeq mawf-eu mirnae, keuvlar ngae naef-aer sanqpaq gar mrluf-eu gar maqhaw siqnya-a. Nar aqjeq khawf ni-aq, naef naeq-aer maqtaf nga laer jir maqhaw nya nga nar. Arsaq saqlaq ngae naef nae mr nga laer jir maqtser pav nya mirnae lawr. Aermawf nar, heu-aq tsawrhaq-euq nuinoeq nga laq, naef-eu gar nga laq laer yatser pav yabi pav nya nga lawr. Arlawq, ok. Kof lafkhoer yaerbof aqdui-anr aqjox-aer maeqnaeq laf-eu la? Tiq, tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, naef saqdaq-anr guirdeuv deuv-eu garkawv maeqtaq-euq mae. Nyiq, Yeqsur naef saqdaq-anr ghaqler-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe nar, aqdui khawf naef saqdaq-anr ghaqler nya-eu mae. Smr, saqdaq nga laq, maqngeur nga laq laer aqjox-aer siqnya-eu, aqjox-aer siqnya-euq. Tiq, aqjox nga, Miqyaer-anr narhaq-awq. Nyiq, aqjox-aer nga, dar-eu maqkawr ni tser mr-awq. Miqyaer-anr narhaq-awq. Dar-eu maqkawr ni tser mr-awq. Miqyaer-or, aqjox janr paq nga. Miqyaer-or, aqjox ghae paq nga. Miqyaer-or, heu aqjeq garkawv nga. Yatser mr-eu. Nar maqpyeuf ler-euq ngeur nar beu, maqya dar-eu maqya kawr nga lawr. Aryamq zmq zmq ya haw nga lawr. Arlawq, tiqpov heugar-euq garkawv taef-aer ngaeq paq-aer ghae mya le. Arlawq, heugar-euq garkawv taef-aer ngaeq paq-aer mya. Huqnui khof maqsiq gar yawbui bui ma jav ngae aqma tiq ma oe-aq le-eu gar, ircuf shaw gar gar oe mae. Oe-awr nae arlor laer แต่งตัว yawcar car laer oe taq-awr nae aqyawf nymr pala lof-aer lof tsov taq nae lof lof jav le laer lof lof-aer ja. Yawjeq tiqkawv lof-aer aqma nae shir-a nae tiqkawv lof jawr haw nga. Teumirnae yawqjeq navluf laer ngaeqcawq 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 ghaq nar beu. Aer ngaeq ngaeq nar ngaeq ngaeq nar ngaeq maqngeur jeq taef ir-a laer maqngeur jeq taef lawr. Uqcif cif ngae keuvni jawr-euq beu nawmaf ghofler jir ghawq nae Lo nae bi tawqha-ir nae, lo nae tawqha-eu, เจ้าหน้าที่ aqli nae bi ir-euq, nawr ngaq naeq-aer yuf nya mae laf laer cawq lar jeq. Nawr ngaq naeq-aer yuf cawq nya mae laf laer cawq lar jeq. Yawf irkanr yawf taef-aer jawr mirnae maqyuf peuq nya laer. Nar or laer maqngeur nya laer nae uvlar laf nga. Nar ghawqmyanr maqghae dzeurlaf ngae siq jeq-a, heugar parlar-aq le. Aerkhawf heupov lar ngae-aq, khoerngae lof maqshawr-a le, haw ngae lawr. Nar aqyawf tiq ghaq jawrgar povlar-aq, aryuif tiq ghaq jawrgar, aer-awq heugar lar haw mir-aer gar lar nga, ghaq tov naeqlaf mae tov nae ja sawr ja sawr ngae-aq, aqyawf naeq-aer jacawq ngae-awq ni, khar boe-eu gar nae lawr. Aerkhawf nae ngaq nae hawmawr-eu nar, aqyawf nuima-anr larni gharduq tiqjeq sharpov luf nga laer lawr, nae shar-eu jeq za mawf nga laer, heujeq-aer hawmawr le. Aerkhawf ngar jir maqda shir. Nar ghawqmya ghaq-anr cawtser ma, aqyawf-anr siqnya deuq-anr jov janr paq nga laer. Arlor, aqyawf nae noeq lof-aer maqza-euq mirnae lawr. Teugar lafnyir teugar garma gardzer teugar bae lawr. Teugar yawf-awr nae, uqcif mirlanr ni uqbya byani yawf bya le-aer yuf-a. Ngaq ha jir yuf ngae maqle nya le. Tiqjeqpaq pyeuflar law maqsiq laer noeqnoeq-aer caevdov ler hawler ngae yawf mae le, aqmyan dovle haw yawf mae-anr gawr. Yawf bya ghae-aq. Nar, uqcif cif taw taw-ir ngae nae nae aqyawf ngar kalo bifnaeq nya le, maqawr lor nae khawf ghofler-awq laer dawq jir maqngaeq cawq lar. Kharnawq mr gheu naeq-awq khawf maqdzaq lar, aqjeq janr naeq-awq maqdzaq lar, aqyawf lor kawr of-awr mqtoq lar. Tiqjeq maqjan, tiqjeq maqtawv saqnawq-anr lar le. Nar, aqyawf ha naeq-aer siqnya aryuif nar heulof-aer lar, tov taef mae teu-aq laer, aqyawf nuima geuf-eu taef-a laer. Nar ngaq ha nar beu naef ur-a laer dur nga le. Or, nar maqngeur nga nar. Aer heu ya tser mr nga lawr. Yawqha maqsiq nya mirnae siqnya tsawrhaq-awq, yashar pov haw nga lawr, arlawr ya narhaq haw nga lawr nar, aqjox nga laer khawf yacaeq yacaeq haw nga lawr. Mirnae aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq ghofler maeq uqbya bya lar nar. Dawq jir maqngaeq cawq lar beu lawr, arlawr guvlar paq tov-aer jeq ghae nga. Ok. Aqgar irkeuv maeq maq-awq. Siq irkeuv maeq-awr saqlar paw guirdeuv deuv-eu ghaqpyawq nyiq jeq zmq nya-eu mae. Tiq aqjeq nga. Dawrcoeni Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr naef-anr lavtsoeq-eu. Nyiq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu lafkhoer Miqyaer-euq dawq zmq, Miqyaer-anr jaceuq-awr ciqhuiq ciqmanr-eu, heu nyiq jeq arlawr dawrcoeni Yeqsur-euq tsawrmyanr zmq-eu aqma nae shir gar zawr dzawgeuf le arlawr. Aqma nae shir tiq ghaq paq oe-awr nae, haeq heulof ghae nga laer aer-eu ngeur nar, aryamq zmq-awr guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr car-awr jaceuq-awr nae, nawr heujeq-anr ghaqler mawf mir-a laq laer narhaq-awr nae ghaqler mawf mir-a laer aernar, tov nar, nawr yawqhar yawqha puirpyaeq haw de, Yeqsur Kali-or ngaq-anr cawba naeqlaf laer aer sher laer heulof-aer zmq-a. Nar yawr yawf bi aer, aer nya lar nar uicuiv tersar cuiv mir-a nar bi ngaeq khavlar bi ngaeq khavlar bi gur laer heulof jan arlawr. Zawrduir ma yale nya arlawr. Aqma nae shir teulof kharjan nga jir dawqpae jawr nae guiqlanq sharcaw naeq ma arlawr. Heu ghaqpyawq heu dawrcoeni Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae zmq-eu arlawr nar, nyiq nar beu Miqyaer-anr uqduq tanq-eu lafkhoer Miqyaer-euq dawq zmq, Miqyaer-anr jaceuq-awr ciqhuiq ciqmanr-eu heu arlawr. Ok yaef, saflar paw guirdeuv deuv-eu guiqlanq shar-eu arlawr. Tiq aqjeq nga, yawshawr saflar-euq lafkhoer guiqlanq shar-awq. Nyiq, yawshawr saflar-euq lafkhoer dawq ngaeq ngaeq-awq. Smr, yawshawr saflar-euq lafkhoer yawdaef daef-awq. Ok, yawshawr saflar-euq lafkhoer guiqlanq shar-awq. Yawshawr saflar-euq lafkhoer dawq ngaeq ngaeq-awq. Yawshawr saflar-euq lafkhoer yawdaef daef-awq. Aqyuif aqnyir deuq heu smq kawr uicuiv cuiv arbar mawrlarni aernaeq aernoeq naeq mawf mir-a arlawr. Jaqmawr naeq mawf mir-a lawr. Yawshawr saflar-euq lafkhoer guiqlanq shar-awq laer aer heu, yawshawr saflar-euq lafkhoer dawq ngaeq ngaeq-awq. Yawshawr saflar-euq lafkhoer yawdaef daef-awq laer aer heu lawr arlawr. Garkawv nar aqma nae shir-euq garkawv mae arlawr. Aqma nae shir dzeurlaf ngaeq siq-anr lar tarsar paq gar maeqbawq ya-eu jeq guiqlanq ya shar caw-aer-aq khoer, aqduimaf-anr janaeq laf-eu maqsiq. Aerkhawf bi hawr-euq gar nar yawf janaeq dzeur mae. Khoer irkeuv-eu irkeuv-euq nga lortur gar nae irkeuv-eu nae laer lortur pan-anr nae, aqda saqlaq lor-euq pardmq laer bafluf nga yawf nar lortur gar nae laer irka-eu laer gar, aqda saqlaq lor nar laf laer cawqja lar mae jeq le. Nar aqma nae shir baq laf cawqja lar nga laer mar-aer nyaeftaeq-ir laer ghae nga. Ghaq dawqtawvluf gawr irjir nae, nar aqda saqlaq nar yawqha nawq nae jacawq-aer nga lawr laer janr taq gar nae laer. Nar aqma nae shir bawr daeq ghae nae gaq ghae nga nar, khar bafluf dawqtawvluf laer irjir mae jeq nar. Gaqkhawq jir nae nar aqyawf nae oe deuq nar beu, aqyawf-anr cawba lar laer lor larluf mae jeq. Aerkhawf khoerngae yamq-anr, arlor nuima lafkhoer heu, saqlaq lor nuima paer-eu heu lawr. Khoergar keuvni lar dav mir-a jeq garkeuvni laer aer-a. Yawqjanr naeqlaf nga teu laer-euq noeq lar mae jeq nar, tav laer Miqyaer dawq ngaeqlaf nyi. Naeqshir-or laer nawr gar yawhuiq mrle laer oe-a. Nawr taq-ir mirkhanq-anr guiqlanq teu myavni shar cawluf-eu garkawv teu nae bi lavcawv-eu le lor laer gaqlar nga le. Or, da Miqyaer-eu guiqlanq huiqma laer Miqyaer-anr dawq ngaeq khof naeq. Heugar nae Miqyaer lafkhoer ghaq yawshuif shuif-aer par zalar, nuisar of-eu jeq par zalar nae guiqlanq shar caw naeq le-eu. Haeq heu Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, yawshawr saflar naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu, yawshawr saflar lafkhoer daef-eu. Arlawq, nar heu garkawv pyeuflar-eu heu-aq, คุณชาญวิทย์ heu-aq jir mawr ngaq. Nar คุณชาญวิทย์ heu-aq Kalizaq geuflar-eu maqgeuflar-eu, Yeqsur Kali hageuf-eu maqhageuf-eu laer heu noeqtsaev-eu gharduq aqyawf kawrmur povluf nga nar. Nar garkawv hmq zmq-awr nae aqjox janaeq paq nga laer Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar nga. Aqma nae shir nar, nar Kalizaq hawr gmq dawq teu aqjox beugar nga laer aqyawf maeqjuir bijuir ni gharduq ngaeqnaeq sher laer aer-a. Garkawv hmq zmq-anr nae ngaeqnaeq nga. Kalizaq pyeuf-eu hawr-eu gmq dawq pyeuf-eu teu aqjox beugar nga nar, gmq dawq nar zanrtaq khoftaq-anr cantae-a laer อธิบาย naeq nga. Aqma nae shir nar, Kalizaq aqjox ghae nga laer aernar laer nae, aqyawf pyeuflar-eu garkawv sheuq nae janaeq khoer yur-awr nae, Kalizaq nar heulof ghae mae laer janaeq nar, or, nawq-eu khaqdzerzaq teu-aq yawduir mar cawrde nga arlawr, nawq lof-aer miqzaq yasheuq za-euq mirnae laer aerlar jeq คุณชาญวิทย์. Aermawf nar, Kalizaq nar beu cawqcawq taf-eu. Aqyuif aqnyir deuq aqduimaf Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni jawr nya, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf nya ni-aq, yawshawr saflar-anr yaghoe nga. Nawq-eu ngaq daefzir artiv gor larni tiqjeq paq mr pyeuf ya ni-aq, yawshawr saflar nae yabi sheuq-eu nga aqyuif aqnyir deuq-aq. Arlawq, nar yawshawr saflar teu aqjox ghae-a laer aer-eu ngeur nar, aqjox ghae-a laer aer-eu ngeur nar, yawqghaq yawq-anr narhaq-aer mqpar loq mae. Yawqhar yawqha narhaq yaerbof gui-awr, yawshawr saflar nawq-anr gar mr khoer aqjox ghae nya laer nawr tsawrtser haw. Aqjeq mirnae aernar, yawshawr saflar ngaq-anr heulof ghae nya laer, ngaq gharduq yawshawr saflar heulof lof mae laer aer-aq aernaeq nya ganq-a. Aerkhawf สัมผัสได้ nae-aq, Aqsurghaq-aq, nawr taef-a. Yawshawr saflar hawr-eu nawr, yawshawr saflar hawr-eu ngar, yawshawr saflar tiq ghaq tirghaq gar mr maqdur le mirnae. Arlawq, teumirnae aqduimaf beu yawshawr saflar garkawv beu ghawqmya dzerdzaq-anr dzaw laf ma lawr. Aqma deuq ngar dzaeq yamawr le nar beu keuvlof keuvlof laer coq-eu coq-eu ngoer ngoer teuv mae lawr. Yawshawr saflar gar mr-eu ghawqmya jeq yamawr ma. Arlawq, teumirnae aqyawf ghaq-anr aqyawf yawshawr saflar gar mr-eu maqdur le ya. Arlawq, teumirnae yawshawr saflar lafkhoer daef-awr jawr-awr heu dawq ngaeqcawq heu aqjox-aer gar aer-a nar-eu sheuq, aqma nae shir-euq arbar khoer zmq-awr nae aqduimaf-anr ghaq bif-eu jeq pyeuf ma lawr. Arlawq, OK, saflar paw guirdeuv deuv-eu guiqlanq shar-eu laer heu arlawq, Erpersu deuvma 6 deuvzaq 10-anr nae 20-aer heu aqduimaf haeq deuvzaq 18 heu tiqpov gui kar-eu guiqlanq shar dawq heu aqjox nga laer tiq nyiq smr. Nawmaf ghaqpyawq dawqtawvluf zmq-awr aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Muiq-eu saflar-euq lafkhoer tanqshar-awq. Yawbeur beur-aer or or-aer guiqlanq shar-awq. Tsawrshawr dawqtawvluf-eu gharduq guiqlanq shar-awq. OK, arlawq, aryamq jir keuvlar ngaq-aer khawf ni-a, ngaq-anr uicuiv cuiv par irtsaf mawf nya siq haegar. Tiq toeq smr, yawshawr saflar nae yabi sheuqghae-eu mae laer aer hmq bae arlawq. Heugar hmq dzaw ghaq nar, aqduimaf-euq aryamq pawv laer tsaqlar-eu jeq nga arlawq. OK, yawshawr saflar nae yabi sheuqghae-eu mae. Tiq, dzawgeuf duq, aqdui dzawgeuf duq arlawq. Yeqlirkor meuqlanr ga pyavle-euq, Yeqlirkor meuqlanr ga pyavle-euq, Yeqlirkor meuqlanr ga pyavle-euq arbar, aqduimaf noeqmawr nya law maqsiq arlawq. Aqsurghaq nae bi ga pyavle-aq heu Yeqlirkor meuqlanr. Aqsurghaq nae laer, Miqyaer nae bi zmq-awr aqsurghaq-a. Yawrsuf, arlawq, Yawrsuf. Miqyaer nae kharaer-eu jeq janr taef mae aqyawf. Armyav jawq can jawq-aer laer, ardanq bae ngae-aq jov la. Tiqjawq taef-a, tiqnan tiqjawq, tiqnan tiqjawq, tiqnan tiqjawq. Nar Miqyaer nae kharaer-eu lof janr ngae tiqjawr, Yeqlirkor meuq-anr ga pyavle-eu. Khoer-aq, aqjeq baqdanae ga pyavle law maqsiq. Aqgeu jeq nae ga pyavle law taq maqkaq-aer ma. Yawshawr saflar nae gar mr mae laer byacaevni mawrlar. Yaerbof lafkhoer hawr ngae, ngeur maqngeur. Siqnan tiqnan siqjawq can-anr nae darhae baw laer gurgur-aer Miqyaer-anr jaceuq laer aernaeq mae lawr. Nar beuv ga pyavle-euq laer yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq mae lawr. Haeq teu, arbar teu arlawq, yawshawr saflar nae gar mr-euq laer mawrlar mae. Nar, nyiq ghaq tiq ghaq nar, Girdoq-euq guirmaf, Girdoq-euq guirmaf nar, danqbae nya Girdoq 3200 ghaq noeq maqlaeq nar, 3200 ghaq dzaeq-eu yaer sheuq-eu nae can khoer. Nar tiqnan lawrbaf lawrgawv-anr keuvle ngae-aq, aqjox nga. Miqyaer tser mae lawr, Miqyaer tser-eu. Tsawrhaq teumyav myav ghae-eu nae bideuv ghaq ni gharduq maqngeur-eu Miqyaer tser mae lawr. Arsaq saqlar ngae armyav ghaq taef tser-aq laer, 300 ghaq. Tsaqnar mae laq? Tsaqnar mae. Arlawq, OK, heukhawf yawshawr saflar nae gar mr-euq laer siqlar mae. Nar Daqbir lawr, aqyawf taef-aer guirdeuv-ir-euq pov khoer aqgeu ngae jeq-aq? Daqbir aqyawf taef-aer guirdeuv-ir aqgeu ngae jeq-aq, aqduimaf aer ngae. Gawrliryav naeq lawr. Mae-aq, Daqbir-euq guirdeuv ardanq bae pov ma khoer, Gawrliryav naeq-aer deuv-ir-euq. Aqyawf taef-aer tsawq-oe nae pyur biq-aer nae. Khoerkhawf nae-aq, yawshawr saflar nae gar mr-euq laer mawrlar. Nar, tiq hmq siq heugar, Yeqhorsaqpar, Yeqhorsaqpar aqyawf sanqpaq geuflar uvlanr ngae aqyawf Miqyaer-anr zeu baw mirnae, tanqpanq aqma mawrkawr-anr ngeur-eu daepyav daesar jir nmr khoer ทำลายแท่นบูชาทั้งหมด Nar khoerkhawf nae yawshawr saflar nae gar mr-euq laer mawrlar arlawq. Yaerbof lafkhoer cawtser le nar, yawoer lafkhoer maqaer, yawshuif lafkhoer maqaer, yawshawr saflar ghawqmya dzerdzaq-anr gar mr-euq jeq bimawr lar. Yawqgar navluf-aer-awq, yawqtsanr navluf yawshawr saflar-euq gar mr-eu jeq khoer mawrlar luf-eu laer arlawq, yaerbof lafkhoer aqduimaf cawtser nar lof mawrlar. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, yawshawr saflar nae bisheuq ghae kar-eu gar aertaq lof-aer arlawq. Nar oeq lafkhoer yawshawr saflar lafkhoer guiqlanq shar-awr ghaq yur-awq, uqshoe aqduimaf nae gui-eu arlawq. Nar saflar paw guirdeuv deuv hawr-eu Kalizaq armur arlawq, guirdeuv deuv-eu jeq dawqtawvluf Kalizaq armur taf-eu mae. Naef saqdaq tiq ghaq-anr taef maqngeur, armur murlan aqyawf lavcawv mawf-a arlawq. Nar Kalizaq armur zifdan ni yazif-eu mae arlawq. Ngar larsuf teugar-anr saqlaq lawrsav khawf, saqlaq yawnav khawf gar jawr nga arlawq. Ba sanqkar mawr-eu gar bae, awqtim baqkaf zaqdeuq sheuq-eu nae ir-eu khoer, การแสดง tiq hmq tser nae ir-eq. Tsirkanq, tsirkanq khoer maqjawr nga aernar, naef saqdaq teu-aq Yeqsur Kali-euq yawshaef lavmiv-eu laer oe-euq mir-aer, tsirkanq khoer dov nar laer nyaef miv jir, nyaef miv jir, nyaef miv jir nya nga. Nar nyaef miv-awq Yeqsur Kali par keuq dovle, par nyaef miv. Aerkhawf nae-aq heupov-aq, Kalizaq armur yawkaq tiq ghaq tirghaq laer dovtsaf dovtsaf-ir nyaef miv nar khawf heughaq-anr nyaef miv nar heughaq dovtsaf naeq, heughaq-anr nyaef miv nar heughaq-anr dovtsaf naeq. Heu-aq Kalizaq-euq yawzif, Kalizaq-euq yawzif-anr tiqjeq nae maq lavcawv lar nya-eu arbar pyeuf-a. Arlawq teumirnae aqduimaf khawf nae-aq, nawq-euq Kalizaq armur zifni yawshaef pyeuf kar-eu tiq ghaq tirghaq lavcawv-eu maqngeur. Naef saqdaq nae aqduimaf-anr maqbi zmq ni lawr. Arlawq, ok. Shir-eu mirkhanq-euq larghov lavcawv-eu, arlawq, naef saqdaq naeq-aer guirdeuv deuv-eu teu shir-eu mirkhanq-euq larghov lavcawv-eu jeq pyeuf nga, arlawq. Aqdui Miqyaer-euq zaq naef sanqpaq jaqmyawf myawflar gar maqtawv ler nar, naef sanqpaq aqdui-anr tiqjeq-iq maqjanr nya-a. Aerkhawf, aqdui aqyawf-anr larghov pannaeq-awr, aqyawf nae jaqmyawf myawf-eu gar tawvler-euq jeq jav nar, naef sanqpaq-anr guirdeuv aqjox-aer deuv ghaq nya-eu la laer siqnya-eu tsaq mae. Arlawq, ok. Heugar aertaq-euq nar, larghov piqtaeq-eu jer, larghov pan-eu laer nga lawr. Larghov piqtaeq-eu nar, naef saqdaq-anr larghov piqtaeq naeq-eu, maqngeur nuinoeq maqshawr-eu nuinoeq-anr larghov piqtaeq naeq-eu, larghov pan-eu laer aer-eu heu nar, yawshawr saflar gar mr-eu jeq-anr larghov pannaeq-eu, Miqyaer-euq gar mr jeq-anr hageuf-awr larghov pannaeq-eu. Teumirnae iqnan saqlaq lof-aer saqsaq-eu dawq narhaq taq-euq nar, nawq-euq ngaq-euq nuima-euq larghov heu aqjeq-anr pannaeq luf nya jeq, aqjeq-anr pannaeq luf nya. Yawqha yawqha sharnoeq-awr lawr, aqjeq taq sharnoeq myaq lawr, aqjeq pannaeq luf-aer ngar heu aernar maqpar geuf nya nga le. Nymr aqduimaf dzawluf heu nar naef sanqpaq-anr guirdeuv deuv-eu mirnae lawr. Arlawq, ok. Guiqlanq huiqma, arlawq. Aqduimaf guirdeuv deuv ghaq ma de, aqmeq. Aqjeq-anr guirdeuv deuv ghaq-e. Arlawq, ngar beu naef saqdaq pyeuf-ir mya ha. Nawmaf naeq-aer guirdeuv, nawmaf guirdeuv deuv ghaq mirnae lawr. Ok, ok. Guiqlanq huiqma, arlawq, guiqlanq huiqma. Teumirnae navtaf pov gharduq nar, wartiq kof-anr tsaq nga de, arlawq, smr siq bala wartiq kof-anr bae lawr, arlawq. Ok. Yawqha navluf gawqyawf tiqpov yawf naeqlaf, arlawq. Yawf yawf kar-eu. Aqloq. Guirdeuv deuv ghaq shawr mae de. Bala tiqsiq deuvdov-aer mae de. Danqlar maqlor? Danqlar ma laq? Tersar lawq lawq-aer aqduimaf guiqlanq shar ma ma-aer. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer aqduimaf aernaeq kar-eu. Naef saqdaq-anr ghaqler ma, aqmeq. Tersar lawq lawq-aer guiqlanq shar-awr nae, aqduimaf iqnan gharduq arsaq saq kar-eu, arlawq. Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Yeqsur Kali-or, nawq-eu tsawrmyanr ngamaf guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae, naef sanqpaq-anr ngamaf ghaqler. Yawqha-euq nuikhanr nuilov-anr ngamaf ghaqler. Mirtsaq-euq nuinoeq-anr ngamaf ghaqler-euq ma. Guiqlanq huiqma yawshawr saflar-or, nawr baqda mirnae ngamaf daefnya jawrnya-awr, nawr sheuqghae-eu jeq-anr ngamaf, Miqyaer-or, zifdan ni cantae ma laer, yawshawr saflar nawr sheuqghae-eu lof-aer ngamaf daef-awr jawr-eu heu, Miqyaer-or, yawqnan navluf artiv bi gorlar naeqlaf, yawqnan navluf artiv bi gorlar naeqlaf, yawqyamq navluf parbi maqdzaeq lar lawr. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Haleluya, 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 haleluya. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Heumyav nan heumyav yamq lafkhoer ngamaf-anr nawr yawmuiq-aer sheuqghae naeqlaf-eu, bawqtov jav-eu lof-aer mrpyeuf nyani Miqyaer-or, ngamaf-anr cawba naeqlaf-eu, Yeqsur Kali-or, nawq-eu tsawrmyanr ghoe-awr nae yawqjeq navluf-anr ngamaf ghaqler-euq ma, ghaqler luf ma. Yawshawr saflar-or, guiqlanq huiqma. Nawr sheuqghae-eu jeq, nawr bosav-eu jeq, nawr ngamaf-euq maeqhu huq-awr nae ngamaf gharduq mrdan naeqlaf-eu jeq dawqtawvluf-anr ngamaf hageuf ma. Miqyaer-or, nawq-eu lafkhoer ngamaf jawr, ngamaf daef, ngamaf ngaeq nyani gharduq, nawq-anr par ghoe maqsiq, nawq-anr par ghoe maqsiq. Aqgar jawrluf-eu yaerbof dzawya yawqghaq navluf, yawshaef bya-eu, muiq-eu sarkir pyeuf-eu yaerbof dzawya bipyeuf naeqlaf. nawr sheuqghae naeqlaf aqyawf ghaq yawf khoertav yawshawr saflar jawr nae gar mr-eu bisiq ler lawq. Guiqlanq huiqma Miqyaer hae iqnan gar nae ghawq-ir-awr, ya of ler-eu garma dawqtawvluf ir lawq lar byani yawshawr saflar nawr bosav naeqlaf. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq. Miqyaer bosav lof.